שמחותינו זמן זמן שמחותינו איי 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 שמחותינו שמחותינו. זמן זמן שמחותינו יא יא שמחותינו מה שמחותינו א פרייליכן יום טוב. הושענא, איי איי הושענא, אוי הושענא, למענך אלוקינו, הושענא, איי הושענא, למענך בו ידעני, הושענא, הושענא, איי הושענא, אוי הושענא, למענך גואלינו, הושענא, אוי הושענא, למענך דו ישעני, הושענא. יין מלא עומר, אוי מאני חוימו, בידר מלא עומר, בורו כחמו, חוק שחוק שטו זמר, גוילו בסירו, דור דוך מזנר, דום סולסומר. אוי מאני חוימו, בורו כחמו, חוק שחוק שטו זמר, גוילו Hello. And welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר מ'פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing and subscribing. און דו קענסט ווערן א channel member. Get by hit the join button. ס'גייט א לאנגע ריזיגע וועג. I appreciate you all. Alright, ווי האלט מען יעצט? געלאפן א פאר מינוט שפעט. Family B! How you doing? Oops. Family B, Family B, how you doing? וויאזוי איז די יום טוב? וויאזוי איז די חול המועד? Toby! Toby the Dove. How you doing? How's it going? How's your day? Toby, שלום עליכם to you as well. Hope everything is well. כ'האב געלייגט א vote אן א poll פרעגן צי the morning lives 10:30 to 11:30 שס dafting is something that annoys you or not, or you don't care. איך וויל באקומען א, I'm gathering information. Family B זאגט יום טוב is fine. Nice. Nice. So far things are Gucci. In my end. What's it get, Family B? דו ביסט אין ביסט אין דער היים אין Israel, huh? Ba-da-ba. איך וויל reviewen פון טיף טיף הייסט די YouTube channel. ס'איז Arla Samet, ס'איז Shloime Zion's podcast. און האט זיך אראפגעזעצט מיט Arla Samet. און ס'קוקט אויס גוט. So I want to listen to it. Colorful shorts. Good morning, good morning. Oh, I mean, good afternoon. Sorry. How was your day? וויאזוי איז דיין יום טוב? וויאזוי איז דיין חג? וויאזוי איז דיין מועד? Family Weissman. Hello and welcome. שיין דיר צו זען. What about a trip חול המועד live from you? If I would go anywhere, that would be amazing. But how things are set up, בין איך homebound. קען איך עכט גיין. No complaints. I could have been home without plans, but איך בין דערהיים מיט plans. So. איך וויל שטארק גיין, אז איך האב נאך members. וועט מען אנהייבן גיין traveling during the year. מאכן lives all over, the United States, all over the world, or wherever it leads us to. That would be great. כ'וועל אנהייבן 7:40, in 2 minutes, וועל איך אנהייבן Arla Samet אויף טיף טיף. מיין Apple computer זאגט מיר אז מיין i מיין iStorage איז full. מיין מיין iCloud. און איך בין עס געגאנגען delete ן, ס'זאגט ס'איז נאך אלץ full. ס'וויל איך זאל upgrade ן. האב איך געזאגט no. Upgrade ן מיר נישט, געב מיר נישט מער. If I would live in the US, I would love to help you with traveling plans. Ooh, that would have been great. That would have been awesome. Brooklyn. Hello and welcome. How you doing? ווי איז געווען דיין טאג? I hope it went by without no plug. אויב יא, געב א זאג. זענען מיר א מינוט אוועק, אונז גיימיר אנהייבן די אהרעלע סאמעט. סאמעט, איך האב געפרעגט, איך האב געמאכט א poll. איז די דף for you ten thirty AM? איך האב געדארפט ווען פרעגן צו די דף באדערט דיך אינדערפרי. ס'מוז נישט זיין דווקא פאר דיר. You know. Just here to say hello, hoping the hostages will really come home this time. Yes, hope so. Hope so, Toby. Gang 98. גוטן מועד to you as well. Happy מועד. How you doing, gang? ווי איז געווען דיין first days? ווי איז געווען the holy days? Pinny G. Hello and welcome, Pinny. How you doing? How was your how was your day? How you feeling? Jeshua Yeshia Rottenberg. We got a new guy. Hello and welcome. A new person. I shouldn't say guy. I don't know. שוין לאנג נישט געזען די נאמען. I do apologize for that. אויב איך האב נישט גוט pronounced די נאמען. But פון וואו check סטו אריין? I think you're new here. I haven't seen. I'm not feeling good playing hooky. Oh, yeah, yeah. Okay, but at least humor. At least a little humor. The question is, וואס וועט זיין טאקע נאך די hostages, נאך די גאנצע situation דארט? What will be? אמא בני איך בין curious און נישט judgmental. איך האב עס אויף מיין desk. Just saying, I'm curious. All right. Sounds like we're uh, we're about ready to start. לאמיר געבן א פאנג אן דא. Um, זיי האבן אנהייבן מיט אהרעלע סאמעט, וואס איז געווען דא אויף uh, טיף טיף. October 8, ארויפגעלייגט 1500 views. גיי refresh ן די page, just צו זען. Hold on. Hold on. 21 hours ago, 1700 views. Okay. Let's get into it. ברוכים הבאים צו נאך א delicious episode פון טיף. Oh, whoa, whoa. נאך א delicious episode. I like. I like. טיף podcast. היינט האבן מיר די זכיה צו האבן זייער א באקאנטע גאסט, א famous זינגער ר' אהרעלע סאמעט שליטא. ר' אהרעלע איז נישט נאר א Enjoy, גוטע Toby. איד, א ערליכע איד, א תלמיד חכם, ער איז אויך אן amazing זינגער און א חבר מיינע. אבער נישט נאר א חבר פון מיך personally, ער איז אויך א חבר פון די פאדקעסט. ר' אהרעלע האט מיך געהאלפן מיט אסאך זאכן ווען ס'איז געקומען צו די טיף טיף פאדקעסט. און וואס וואס האט מען געדארפט ארויסהעלפן? I don't know. וואס מיינט חבר? I don't like that. I don't like that. זענען חברים פארדעם? Appreciate him. פאר דעם איז מיר א גרויסע כבוד אים ארויפצוברענגען, אבער ערשט מוז מען אוודאי באדאנקען די sponsors פון די episode, און די ערשטע sponsor, די ערשטע advertiser איז לולעכעס. חברה, ס'איז די יום טוב סוכות, היינט איז חול המועד, און. When is the next moose coming out with uh, Fishy? Um, ס'דארף געשען, you know, ס'דארף זיין genuine. מ'קען נישט סתם push ן situations, you know. סתם זיך אראפזעצן און רעדן, doesn't seem. Has to be uh, smooth. די עולם האט אסאך גע travel ט, ס'איז געווען טויזענטע מענטשן וואס האבן גע travel ט קיין ארץ ישראל. Brooklyn, but דו דארפסט זיי נישט זאגן אז ס'איז נישט דא קיין apple. Just send them out apple picking. If they come back with nothing, well, it was a good try. פאר יום טוב מיט לולעכעס, פאר ראש השנה, פאר יום כיפור, נאך יום כיפור, און ס'גייען אויך זיין אסאך מענטשן וואס פארן צוריק קיין אמעריקע מיט די לולעכעס charter, אויך גייען זיין אסאך בחורים וואס גייען. רגע. ס'איז דא מיט העלפן מיט book ן א trip five לולעכעס one five. די ריכטיגע תפילין בייטלעך, טלית, four three six zero WhatsApp צו אדווערטייזן אויסנטע מענטשן אויך דאס איז פאר קינדער בחורים פון די Introducing to you הרב הצדיק רבי אהרעלע סאמעט שליטא. Let's די ערשטע go! מאל וואס אונז האבן זיך געטראפן איז געווען אין טעקסעס. יא, קודם כל וויל איך זאגן שכוח פאר דיר שלומי, קודם כל האט שלום אזא interesting voice. עליכם, מאכסט דאך שלום. אין ירושלים, אזוי ביי קלאר. מיר אין שטאט, ביסט געקומען צו פליען דא און דער אייבערשטער העלפן אין גיכן זאלסטו קענען קומען בלייבן דא מיט משיח צוזאמען, זאלסט נישט דארפן אהיימפארן. אמן. און פאר איך הייב אן וויל איך זאגן השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, שלא אכשל בלשוני, אמאל קענסטו פרעגן עפעס א שאלה וואס זאל קיינעם נישט טשעפען, קיינעם נישט. Okay, agree. מ'זאל האבן סייעתא דשמיא ס'זאל ארויסקומען א קידוש השם, דאס איז דער עיקר, דאס איז די מטרה פון דיין פאדקעסט, right? That's it. וואס האסטו געטון אין טעקסעס? די ערשטע מאל האב איך דיך געטראפן אין טעקסעס, so איך האב דיר, דיין נאמען האב איך דיר געקענט, דיין face האב איך דיר געקענט, and הייסע חסיד. און כ'האב דיר קיינמאל נישט געזען, כ'האב קיינמאל נישט געטראפן, כ'האב דיר געוואלט, כמובן האב איך דיר געוואלט טרעפן, סתם צו זען ווער דו ביסט, וואס דו ביסט, ביסט א חסידישע אינגערמאן, פארט ארום אין די וועלט, כ'האב געהערט פון עפעס איינער שלומי זיינס פארט ארום און דאס, but בנסיבות וואס דער אייבערשטער פירט ארום האב איך דיך געטראפן אין טעקסעס, ביסט געקומען צו מיר אין האספיטל, איך בין געווען אין האספיטל מיט א קינד, ברוך השם יעדער איינער האט זיך זיינע שווערקייטן, יעדער איינער האט זיך זיין גרינגקייט, דער אייבערשטער שיקט פאר יעדן איינעם נסיונות, און מען דארף טאקע דאנקען דעם אייבערשטן אז ברוך השם האלט שוין דערנאך, איך בין געווען מיט א קינד אין האספיטל אין טעקסעס, איך האב א חבר הערשי וויינבערגער, וואס הערשי וויינבערגער האט מיר געזאגט אז ער האט א חבר שלומי זיין וואס ער וואוינט אין טעקסעס, איך האב נישט געוואוסט אז דו וואוינסט אין טעקסעס, און ער האט מיר געזאגט ער גייט זאגן פאר שלומי זאל אריבער קומען צו מיך, אזוי מיין איך אז הערשי האט דיר אנגעזאגט אדער דו האסט געהערט פון די קהלה דארט, אה אויך מאיר אדלער, ריכטיג. Of course, of course הייסע חסיד, I wouldn't, I wouldn't skip it, I wouldn't miss it. הערשי איז דאך געווען ביי מיר ראש השנה, so האבן מיר זיך. אה געווען אין טעקסעס פאר ראש השנה? יא אוודאי. Wow. האסט נישט געוואוסט? הערשי איז געווען א גאנץ ראש השנה מיט מיך, ער קומען צו מיר, ער איז געווען מיט מיר אין האספיטל. נישט גענומען קיין שטעלע? ניין, אלע סעודות האט ער געגעסן צוזאמען מיט מיך אין האספיטל, מיט מיין זון. Wow. מורא'דיג, קומען צו מיך. וועלוול פעלדמאן זאל קומען צו מיר אויף א שבת, מאיר אדלער קומען מיר באזוכן אויף א טאג. זיי ליפא שמעלצער, שמואל אונגאר. ליפא שמעלצער, שמואל אונגאר, ברוך השם די גאנצע group, גאנץ כלל ישראל האט מתפלל געווען ברוך השם, מיין אינגל האט געדארפט אריבערגיין עפעס א operation, ברוך השם איז עס אריבער, און ער ברוך השם פיין, און דער אייבערשטער העלפן ווייטער ביז 120. אמן. אבער אויב ביסטו געווען אין טעקסעס איז געווען א שטיק צייט, ניין? יא, געווען א חודש מיט עפעס, א חודש מיט א וואך, חודש דאס. איז א זינגער בדרך כלל דארף זיין אין א געוויסע פלאץ אין א געוויסע צייט, האסט גענומען off א שיינע שטיק צייט פון די ארבעט. יא, איך האב א manager. Okay. וואס ער book ט מיר מיינע אלע דזשאבס, און ער cancel ט מיר מיינע אלע דזשאבס, און ער האט מיר געזאגט א טאג פריער דו דארפסט פארן קיין טעקסעס, און ער האט גע cancel ט אלע דזשאבס, ער האט גערעדט מיט אלע מחותנים, ער האט זיי געזאגט אהרל'ע איז פאר געוויסע סיבה דארף ער דארטן זיין, עסט מיר פרעגן ווער איז מיין manager, די manager איז דער אייבישטער, ער האט גענומען care פון דעם. פארוואס מאכט ער אמעריקאנער רייש? I don't know, I guess דאס איז אן accent. קיין מחותן נישט געדארפט זאגן וואס ווען ווי, יעדער איינער האט פארשטאנען די situation, יעדער איינער האט שוין געהערט, און דער דריי האט זיך א עצה געגעבן. האסט געמוזט טרעפן נאך זינגערס פאר צו טוישן? ארץ ישראל? יא. כמעט וואס נישט, אלע האבן זיך מסדר געווען. עס געווען אזעלכע וואס האבן געוואלט אביסל בעסערע זינגערס, האב איך געדארפט רעדן למשל מיט זאנוויל וויינבערגער זאל גיין אויף מיין פרייז, ווייל ער נעמט א טייערע פרייז. איין חתן האט יענקי דאסקאל גענומען. But נארמאל יעדער איינער האט זיך א עצה געגעבן. כ'האב געהאט אפאר דזשאבס וואס מ'האט געדארפט טוישן, נישט געמאכט פון דעם א גאנצע דאס, יעדער איינער האט פארשטאנען די situation און געגאנגען ווייטער. ס'נישט קיין. ווען יעדער פארשטייט די איז בעסטע אייביג איז אז איך smooth. פארלאז זיך אויף אים, מיר פארלאז זיך אויף אים, און איך האב טאקע געזען אים, איך האב זיך פארלאזט אויף אים און געווען רואיג. But he is Israeli. I guess אן מיט אמעריקאנער רייש, I don't know, his mother maybe. His father. אבער איך געדענק סוכות, ביסטו געווען די ערשטע טעג אין אין טעקסאס. יא, ריכטיג. איך געדענק דעמאלטס אז אונז האבן גערעדט, ס'איז געווען, כ'מיין די נאכט פאר סוכות, צוויי נעכט פאר סוכות, איך האב דיר געפרעגט אויב דו האסט אמאל גע'חלומ'ט אז דו גייסט זיין סוכות אינדרויסן פון ארץ ישראל. סוכות אינדרויסן פון ארץ ישראל האב איך אסאך מאל געהאט טעלעפאנען אפשר קומסטו זינגען דא, אפשר קומסטו זינגען אין ניו יארק, אין סאטמאר, ביי די קאראנא בין איך שוין געווען סוכות, כ'בין ארויסגעפארן די ערשטע טאג חול המועד, און אנגעקומען מוצאי יום טוב אין ניו יארק, כ'בין געווען דארטן דריי אדער פיר נעכט, כ'בין אהיימגעפארן צו שמחת תורה, ווייל ביי די קאראנא איז דא אלעס געווען פארמאכט, אין אמעריקע איז געווען אביסעלע בעסער private סוכות, דא אין ארץ ישראל איז געווען געפערליך, געכאפט א געפארן. אבער צו זיין פארריקט עפעס אין די וועלט אזוי, איך האב קיינמאל נישט געטראכט ראש השנה יום כיפור, וועל איך זיין נישט ביי מיין רעבן, וואס איך דאוון דארטן, איך שטיי לעבן דעם רעבן שוין 27 יאר שטיי איך לעבן רעבן ביים. כ'האב שוין באמערקט אפאר מאל, ס'דא די מענטשן וואס שטייען לעבן זייער רבי. and they don't want to give it up because זיי שטייען שוין לעבן דער רבי פאר אזויפיל יאר. איך ווייס אנדערע וואס שטייען לעבן אנדערע רביס and you always hear them like, "Oh, איך וויל נישט פארפאסן, אפילו איך וויל נישט גיין, because ער טוט עס שוין פאר 40 יאר. עמוד, איך פיר די choir, איך שטיי ביים רבי'ן, איך לעבן רבי'ן, איך הייב אן ניגונים, so, קיינמאל נישט געטראכט, אבער מען דארף זיך לאזן פירן, ס'איז נישטא, ס'וועט דיר גארנישט העלפן. ווער האט געפירט די זאך ווען דו ביסט נישט דארט געווען, תולדות אברהם יצחק? ס'האט זיך געפירט. ס'האט זיך געפירט. כ'האב נישט געפרעגט. okay. ברוך השם. אבער סוכות ביי דיר איז א מורא'דיגע גרויסע זאך. וועלכע ימים טובים געט אזא קליינע לאך, like, פאר די haters, זיי האבן געקענט איבערנעמען. זענען די גרעסטע פאר דיין, לאמיר זאגן פאר דיין אומנות, פאר דיין art? סוכות קען מען זאגן איז פון די גרעסטע. גרעסטע ווי ל"ג בעומר? וואס? ל"ג בעומר איז נאר איין טאג, סוכות איז אמאל פינף נעכט, אמאל פיר נעכט, אמאל זעקס נעכט, so מ'ארבעט שווער סוכות, און איך האב קיינמאל נישט געטראכט אז איך וועל זיין סוכות עפעס אין טעקסאס, but דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, טאקע איך בין אוועק געפארן דארטן די ערשטע טאג חול המועד, איך האב געהאט צוויי נעכט אין ניו יארק, און די דריטע נאכט בין איך געפארן און אנגעקומען דא ערב שמחת תורה אין ארץ ישראל. האסט געמאכט הקפות שניות? הקפות שניות איז דא אין ארץ ישראל שוין. יא? יא. האסט געזינגען? יא. זייער שיין. וואס האסטו געטראכט פון די קהילה אין טעקסעס? קודם כל די קהילה אין טעקסעס, גאר גאר א ווארעמע קהילה. קודם כל דו ביסט די איינציגסטע חסידישע איד וואס וואוינט דארט נאר דיין נאר ס'דא אסאך חבדסקער אבער איינציגסטע שטריימל. שטריימל, חסידישע איד, חסידישע איד מיינט צו זאגן, די בעקיטשע. הלוואי איך זאל זיין א חסידישע איד, ניין איך גיי נישט קיין ווייסע זאקן אבער. whatever מיט א איד פאות. וואס טראגט א איד וואס טראגט א שטריימל מיט פאות מיט דאס. so דער עולם האט זיך מורא'דיג מורא'דיג. אדער נישט געגאנגען אזוי deep. ביסט א חסיד, קוקסט אויס ווי א חסיד, that's all what we mean. די ווארעם אנגערופן אז עד כדי כך אז איך האב שוין געזאגט נו לאז מיך אפ, יעדע טאג האב איך באקומען א טעלעפאן פון די קהילה, מען קען דיך עפעס העלפן, מען קען עפעס שיקן, מען קען עפעס מאכן, קום אריבער, מען האט דיר געשאפט א דירה, מען האט דיר, קום קויף עסן דא, קום אהער, קום אהין. מען האט מיך נישט אפגעלאזט, און דו אליין ביסט געקומען צו מיר צוויי אדער דריי מאל, ביסט דאך געווען, איך שטעל דיך פאר דו ביסט אויך געווען אין חוץ לארץ, האסט אויך דיינע זאכן, but זייער שיין ביסט געקומען אין האספיטאל צו מיר, האסט פארברענגט מיט מיך, און נאכדעם האט מען זיך געטראפן נאכאמאל, so וואס זאל איך זאגן, מ'האט מיך נישט אפגעלאזט, אפילו איך בין געווען אין חבד לעבן די האספיטל וואס איז צוואנציג מינוט פון די קהילה, but מ'האט מיך נישט אפגעלאזט, ממש מורא'דיג. אסאך מענטשן פרעגן מיר צו איך טראכט אז ס'איז דא potential אז ס'זאל זיך אויפמאכן א חסידישע קהילה אין זיין questions, ער איז זייער אזוי, זייער גראד, like זייער official. טעקסעס. נישט קיין און איך ווייס נישט וואס צו זאגן ווייל איך קען די קהילה זייער גוט, ס'איז מער א ליטווישע מער מאדערנע, איך זע עס נישט, איך מיין אז ס'קען געשען אבער אויב ס'גייט געשען I don't see it, אבער איך געוואלט הערן פון דיין פערספעקטיוו אפשר וואס דו טראכסט אז אז מ'קען עס מאכן אדער נישט. דו פרעגסט מיך א ירושלימ'ער איד וואס איך קום איך קען טעקסעס איך בין דאך א פרעמדער איך בין דארט דרייסט דיך אסאך אין אמעריקא אבער. יא אבער נישט אין טעקסעס so איך קען נישט די פלאץ טעקסעס. פארשטיי נישט די איך קען נישט question. די ווי זאגט מען די די די. די מהות. די אלע ניואנסים ווי מען זאגט אויף עברית. nuances. nuances, יא. אויף עברית זאגט מען ניואנסים. אוודאי. יא. so, צו ס'קען זיך דארטן עפענען א חסידישע קהילה. כ'פארשטיי נישט די question, וואס פרעגסטו אים וועגן טעקסעס? איך שטעל דיך פאר אזוי ווי אין קרית יואל האט זיך געעפנט, לעבן קרית יואל האט זיך געעפנט ווי הייסט בלום בלום בלומינגבורג? יא בלומינבורג, איך קען זיך נישט זאגן אדער נאך א נאך א געגנט. בלומינגראוו? יא די געגנט פון פינף מינוט פון קרית יואל האט זיך געעפנט. יא די אלע שיינע געגנט אזוי ווי עירמאנט פון מאנסי און אזוי ווי פאמאנא וואס איז צוואנציג מינוט פון דאס, שיינע געגנטער, איך בין געווען דארטן איינמאל צוויי מאל, קוקט אזוי ווי שווייץ קוקט עס אויס, בערג מיט אלעס, מורא'דיגע view, so איך שטעל זיך פאר ס'איז דא מענטשן וואס זאלן וועלן דארטן עפענען א קהילה, ס'איז רואיג, שא, שטיל. ביליג. זייער ביליג. דאס איז שוין די פרטים וואס דו קענסט מער ווי מיר, איך וואוין דאך נישט אין ניו יארק, פון ווי זאל ער וויסן? און דו וואוינסט אין בית שמש? אין בית שמש, איך וואוין אין ירושלים, קענסט זאגן, איך וואוין אין בית שמש, איך בין א ירושלימ'ער. וויפיל דורות גייט עס אז אויב א מענטש מופט אוועק פון ירושלים, ווי לאנג קען ער זיך רופן א ירושלימ'ער? ער איז א ירושלימ'ער, איך בין געבוירן געווארן דארטן און מיין חסידות איז דארטן, בין איך א ירושלימ'ער, איך וואוין אין בית שמש, so יעדן יום טוב, יעדע פאר שבתים פארט מען אריין, אלע שמחות פארט מען אריין צום רעבן, צום רעבן. ירושלימ'ער אינגל, איך מיין צו זאגן, איך בין געבוירן געווארן דארטן, ווער ס'איז, איינער וואס ער קומט פון בני ברק איז א בני ברק'ער, איינער וואס קומט ירושלים ער וואוינט אין בית שמש איז איז ער, אפילו ער וואוינט אין בית שמש, איז ער א בני ברק'ער אדער ירושלימ'ער, כ'מיין צו זאגן מען בלייבט, דער סטעמפל בלייבט ירושלים. אבער דיינע קינדער און אייניקלעך גייען אויך זיין ירושלימ'ער אויב זיי וואוינען אין בית שמש? אפילו זיי זענען געבוירן געווארן אין בית שמש, לכאורה איז די בית שמש ירושלים, איך מיין צו זאגן, אזוי מיין איך. די זיידעס די באבעס אלעס ירושלים, אזוי מיין איך. ווי לאנג צוריק האסטו געמופט קיין בית שמש? אכצן יאר צוריק, ניינצן יאר צוריק. פארוואס זאל איינער מופן? כ'האב חתונה געהאט פאר 25 יאר. okay. כ'האב געוואוינט אפאר יאר. Why should somebody move אויב איינער רופט זיך ירושלמי? ירושלים, דא א דירה, דארטן א דירה, און דאס, און ברוך השם, מיינע עלטערן האבן מיר געהאלפן קויפן א דירה. אין בית שמש, און מ'איז שוין אריבערגעגאנגען צוויי מאל א דירה, א גרעסערע דירה ברוך השם, משפחה ווערט גרעסער, און יא, איך וואוין שוין אכצן יאר אדער ניינצן יאר אין בית שמש. רמה בית? רמה בית, יא. איז דאס בעצם איז ירושלים? יא, מען קען זאגן אז רמה בית איז ירושלים, די אלע. ס'דא די אלע פאשקעווילן, ס'דא מחאות, ס'דא. די אלע געוואלד מיט אלע מיט אלע הפגנות מיט אלעס יא. יא יא. און איך שטעל מיך פאר אז די סיבה פארוואס מענטשן מופן ארויס פון ירושלים איז וועגן געלט. יא שוין, ס'איז נישט שייך צו קויפן א דירה שוין נאך יענע צייט צו קויפן א דירה אין ירושלים, דארט קאסט אסאך ביליגער, און ברוך השם פעלט גארנישט אין בית שמש. איז דא א גרויסע קהילה מיט תולדות אברהם יצחק דארט? יא sure, האט מען דא צוויי בתי מדרשים, יעצט זיך געעפנט אין רמה ד' א דריטע בית מדרש. אבער ווי איז די main? יא. איז אין די אין ס'הייסט די קרית החסידים דארטן די ערשטע ווי האט זיך געבויט פאר דרייסיג יאר צוריק וואס מען האט אנגעהויבן צו מופן קיין בית שמש האט מען דארטן געבויט א ריזיגע בית מדרש מיט א קהילה מיט א מיט א תלמוד תורה סאו דארטן די בית מדרש אבער עס האט זיך א גאנצע צייט פארברייטערט האט מען געעפנט נאך אין רמה ס'דא קרית החסידים די קריה און דא רמה דאס איז רמה בית און שפעטער האט זיך געעפנט רמה ד'. אבער די קרית החסידים איז א תולדות אברהם יצחק זאך? ניין, ס'איז אינגאנצן אלע כללי, אלע חסידים. אלע חסידות'ן, גער, תולדות אהרן, תולדות אברהם יצחק, לעלוב פונקט דארטן, ס'איז דא אסאך, דושינסקיא האט דארטן א בית מדרש, קליינטשיגע בתי מדרשים וואס מענטשן וואוינען דארט. לעצטנס ביסטו ארויסגעקומען מיט א נייע אלבום. יא. פון די בורא אליין. יא. וואס איז די specialty פון די אלבום? Specifically האסט גערעדט פון, האסט מיר געזאגט אביסל פריוואט אז ס'איז עפעס א מורא'דיגע זאך, און דו שפירסט אז ס'איז ממש פון די בורא אליין. איך וועל זאגן, די ערשטע סידי וואס איך האב געמאכט, סאו געקומען צו מיר א חבר הייסט אברומי בערקאוויטש פון לאנדאן, ער האט מיר געשטופט צו מאכן א סידי, איך האב קיינמאל נישט געטראכט ארויסצוגעבן א סידי. ער איז א composer? וואס איז? ניין ניין ניין, א חבר מיינער. חבר. ער האט נישט קיין געלט, ניין ער פארשטייט אביסעלע, א טיער. און ער וואוינט אין לאנדאן, אויך מאטי שטיינמעץ א גוטע friend, אלע זינגערס וואס קומען קיין לאנדאן, אלע גראמער וואס קומען קיין לאנדאן, איז שטייען ביי אים, ער איז איינער וואס ער האט ליב צו, ער טוט. ער האט ליב די מענטשן, ער האט ליב די מנין, אלע זענען זיך מתחבר צו אים, ער נעמט אים אריין ביי אים אינדערהיים, ער שטייט אים ביי אים אינדערהיים, ביסט מאך א ברכה שהכל? יא, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן, איך האב שוין פריערט געמאכט און איך האב אינזינען געהאט, so דארף מען דיר זיין דעם עולם. יא יא. לחיים. מ'וויל נישט מ'זאל אים ארויס cancel ען, יא? לחיים טובים שלום לחיים. We don't wanna get און ער האט מיר געשטופט צו cancelled. ארויסגעבן א סידי, זאג איך אים וואס ווילסטו פון מיין לעבן האבן, ס'איז קיינמאל נישט געטראכט באמת ארויסצוגעבן א סידי ווייל כ'בין באוויסט אין ירושלים, קיינער גיבט נישט ארויס קיין סידי, כ'מיין צו זאגן די אמעריקאנער זינגערס די דאס, כ'מיין צו זאגן מ'קען נישט ווען די, כ'האב קיינמאל נישט געטראכט איך זאל אמאל ארויסגעבן א סידי, די ערשטע סידי וואס איך האב ארויסגעגעבן האב איך אויך נישט ארויסגעגעבן נאר יוחי בריסקמאן איז געקומען צו מיך געמאכט מיט מיר א project X. אה יא איך געדענק. איך פלעג אלעמאל זינגען ביי מונה א ניגון, דארטן א ניגון, ביי ר' משה גאלדמאן א ניגון, און תולדות אברהם יצחק פלעגט ארויסגעבן סידיס פלעגט דאס זינגען, קיינמאל נישט ארויסגעבן מיין נאמען, איז די ערשטע סידי געווען יוחי בריסקמאן געקומען צו מיך, ער וויל מיר מאכן א project X אזוי ווי ער האט געמאכט פאר שלומי דאסקאל, האט געמאכט פאר ליפא, האט ער מיר געמאכט. אפאר יאר שפעטער געקומען אברומי בערקאוויטש און ער וויל מיר מאכן נארמאלע נייע ניגונים מיט דאס, און ער האט משקיע געווען די גאנצע געלט. So די צווייטע סידי גלייך נאך וואס כ'האב געענדיגט די סידי, מענטשן האלטן דאך אין איין שיקן ניגונים, און א מענטש שיקט מיר ניגונים, א ניגון וואס האט מיך געפאלן, בין איך געגאנגען כ'האב עס אוועק געלייגט אין זייט, כ'האב געזאגט דאס איז מיינס, אבער נישט אויף צו ארויסגעבן א סידי, אויף צו ארויסגעבן א single, א סינגלים פלעג איך אלע יארן ארויסגעבן, סינגלים, כ'מיין די ערשטע single וואס כ'האב ארויסגעגעבן איז געווען די ניגון חנינא בני. אה, צוואנציג יאר צוריק? יא, בערך. Wow wow. כ'האב נישט געוואוסט אז עס איז זיין ערשטע. איך געדענק ווען די ניגון איז ארויסגעקומען, איך בין איינמאל געווארן fired פון א דזשאב, ס'איז געווען ווען די ניגון איז ארויסגעקומען. Interesting. אכצן יאר צוריק בערך. אייזיק לעפקאוויטש האט חתונה געמאכט, דאס איז א ניגון וואס מאיר אדלער האט composed פאר אייזיק לעפקאוויטש צוזאמען אויף די חתונה. So ס'איז געווען א single, איך יעדע מאל אנגעהויבן צו מאכן single, אבער פלעג איך מאכן אלעמאל סינגלים, but נישט קיין סידי, יעצט פונעם בורא אליין האב איך ממש געשפירט אז דער באשעפער וויל איך זאל ארויסגעבן א סידי, איך האב זיך איין ניגון און נאך א ניגון, ביז איך האב זיך געטראפן פלוצלינג מיט זיבן ניגונים ביי מיר אין closet, האב איך געזאגט זיבן ניגונים האט שוין נישט קיין טעם ארויסצוגעבן סינגלים, אויב יא דארף שוין זיין א סידי. געשטאנען געווארט זיבן יאר געארבעט אויף די סידי, און ס'האט זיך אנגעקליבן פערצן פופצן ניגונים, און מ'האט ארויסגעגעבן א סידי, אבער דער producer פון די סידי איז באמת געווען דער באשעפער, אן קיין, ניין ווייל איך האב, נישט ווייל איך האב אלעס געמאכט אליין, ס'האט זיך אלעס געמאכט מיטן באשעפער, עס איך האב נישט געהאט קיין מענטש א producer וואס האט געמאכט די סידי, איך האב עס גערופן פונעם בורא אליין, איך האב דארטן א ניגון פון מאטי אילאוויטש וואס די מסר איז פונעם בורא אליין, so ברוך השם ס'איז אויסגעפאלן די נאמען, מ'האט זיך געמוטשעט מיט א נאמען. פלוצלינג איז אריינגעפאלן די נאמען, נישט פאר מיר, פאר אנשי עקשטיין, ער פלעגט, האט מיר געמאכט, ער וואוינט אין ער וואוינט אין אין טאהש, נישט אין טאהש, ער וואוינט אין אין מאנטריאל, א בעלזער חסיד, ער האט מיר געמאכט אפאר arrangement אויף די CD, ער האט מיר געמאכט אויף די ניגון טאקע פונעם בורא אליין, זאגט ער מיר וואס זאגסטו אויף פונעם בורא אליין, זאג איך אים פאסט מורא'דיג שטארק, ווייל איך האב דאך נישט געוואלט שרייבן אויפן קאפיטל, אויפן קאפיטל זאגט מען? איך האב נישט געוואלט שרייבן אויף די אויף די טיטל produce אדער נפתלי משה שניצלער, נישט ווייל איך האב עפעס אקעגן מיין best friend, ער האט געמאכט arrangement אויף די CD, פשוט ס'איז נישט, מיין באשעפער האט געמאכט די גאנצע CD, איך בין אליין געגאנגען צו די composer, אליין צו די arrangement, אליין צו די mix, אלעס אליין, אנשי עקשטיין האט מיך געהאלפן יד ביד, but so ברוך השם, עס איז געווען א גרויסע idea, שטארקע idea. דו האלטסט אז ס'מאכט sense די טעג צו ארויסגעבן CDs? ניין. פון א פון א financial perspective. ס'ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך. אויב איינער וויל עס ארויסגעבן ווייל ער וויל מאכן געלט, ניין מה פתאום, דאס מיינט מ'מאכט נישט קיין financial. געלט. ס'איז מ'פארלירט געלט. מ'פארלירט געלט. יא. מאכסט נישט ריכטיג געלט. א פרעגסט פארוואס ביזנעס איך האב גייט. ארויסגעגעבן? איך האב נישט ארויסגעגעבן, דער באשעפער האט ארויסגעגעבן. אה! אבער אה, איך האב דאך משקיע געווען אזויפיל געלט. כ'קען נישט זאגן וויפיל געלט, אבער גאר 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 אסאך געלט. כ'געדענק האסט מיר אמאל געזאגט. אה! צו ס'לוינט? ניין. but שאלה וואס די סיבה פארוואס דו האסט עס ארויסגעגעבן. איך האב ארויסגעגעבן די ניגונים פאר מיך. אזוי ווי איינער שרייבט א book. יא. איינער שרייבט א book, ער שרייבט אויף זיך א book, אדער ער וויל איבערגעבן פאר די וועלט א מסר, יא? יא. גלייב נישט אז דער מענטש וואס ער וויל איבערגעבן א מסר, ער וויל איבערגעבן א א ווי זאגט מען א ער וויל איבערגעבן עפעס, ער וויל דערציילן פאר די וועלט, מאכט ער אויס ווייל ער וויל, א message, ווייל ער וויל מאכן געלט אויף דעם. אויפן וועג וויל ער שוין אויך מאכן געלט. אויב אויב איז עס באמת מצליח קען ער אפשר מאכן געלט. That's it, אבער ער וויל איבערגעבן א message פאר די וועלט, מיין סידי איז איבערצוגעבן א message פאר די וועלט. און וואס וואלטסטו געזאגט איז די עצם message? וואס? די message וואס דו ווילסט ארויסגעבן. אז א מענטש call ט מיך אריין און ער זאגט מיר איך האב געהערט די און די ניגון, איך ווייס נישט דו האסט געהערט די CD but איך האב געהערט פרוק אסור נאך, איך האב זיך ממש ממש נתעורר געווארן, איך האב דארט ניגונים פון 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 די הייליגע טעג, את לחשי, צו צו ואף יום מתכוון, צו צו די אידישע ניגון פון מאטי אילאוויטש, דאס איז דאס איז א message פאר די וועלט, יעדע ניגון, פאר יעדער איינער ווי ס'כאפט אים א שוואכע מינוט, א גוטע מינוט, און ער הערט די CD און ער זאגט מיך אהרלע האסט מיר ממש מחיה געווען, האסט מיר, דא עפעס א איד אין מאנסי וואס האט מיך יעדער איינער ווייסט. געקאלט. א רגע. יעדער איינער ווייסט די צייט ווי ער זיצט אין די קאר און ער איז זיך מחיה מיט א גוטע music, you know. און און Like ער א האט hidden געמאכט א achiever type ווידעא of feeling. ווי ער זיצט אין קאר און האט זיך נישט געמאכט. ער האט זיך נישט געמאכט. ער האט געוויינט און געבאכעוועט. ער האט געהערט איינע פון די ניגונים. Makes sense. So, ואף יום מתכוון, א ניגון פון שלמה קאליש. זאג איך אז ס'איז מיר גענוג. ס'איז מיר גענוג. ס'האט זיך געלוינט. ס'האט זיך מיר געלוינט. I feel it. I feel. דאס איז מיין, דאס איז מיין book וואס איך, וואס איך דערצייל פאר די וועלט. משקיע געווען. און צווייטנס, איך מאך עס פאר מיין, פאר מיין נשמה. so ווייל ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך צו משקיע זיין אזויפיל געלט. ס'איז נישט, פשוט נישט קיין נארמאלע זאך, מ'נעמט נישט ארויס גארנישט. nada ווי מ'זאגט אויף אויף עברית. ס'איז א שיינע business card. אבער ס'איז צו טייער business card. יא. שיינע business card, ס'איז צו טייער, מיט מ'איז א מאבד עצמו לדעת. פאר דו ביסט ברוך השם זייער א successful זינגער, פון די פון די גרעסטע אין ארץ ישראל, אויב נישט די גרעסטע, אבער אין א קלענערע זינגער מוז ארויס געבן אזא זאך כדי צו פשוט באקומען ביזנעס, מענטשן זאלן וויסן ווער ער איז, דו דארפסט עס נישט האבן. ניין איך דארף עס נישט האבן, איך האב עס נישט געמאכט וועגן דעם. ער האט דיך יעצט געזאגט פארוואס ער דארף עס. ממש נישט. ער האט דיך געזאגט פארוואס. והא ראי' איך האב עס נישט געמאכט וועגן דעם, ווייל אויב די אויב די ווייסט מיין סידי בין איך געגאנגען אביסעלע צוריק נישט אביסעלע איך האב געמאכט א סידי אזוי ווי בהר המוריה ווי מען זאגט פון אייזיק האניג בהר המוריה איז ארויסגעקומען פאר 25 יאר צוריק די music איז עכט music נישט music אזוי ווי היינט וואס ס'גייט electronic ביי מיר נישטא קיין שום electronic אלץ איז live אלץ איז עבודת יד. אלעס עבודת יד אזוי ווי די ציצית האב איך באמערקט דו ביסט געגאנגען קוקן דא אין מאה שערים און עס קאסט טאקע טייער און איך האב אזוי משקיע געווען ווייל איך מאך electronic וואלט מיר עס געקאסט העלפט. העלפט. און כ'האב געגאנגען די best, און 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 דאס איז די גרעסטע ראיה אז איך האב אויף גארנישט געקוקט, איך האב געוואלט שרייבן א book אזוי ווי איך זאג, און ס'איז פאר מיין נשמה, איך מאך עס פאר מיר, כ'האב עפעס א געוויסע זאך וואס איך גיב ארויס יעדן ערב ראש השנה די לעצטע 3 יאר די הייליגע מינוטן, כ'ווייס נישט דו האסט עס געזען? די נוסח פון וויזשניץ, די מוזט עס זען. יא, וואס ס'איז זייער גוט. די נוסח וואס מ'דאווענט אין וויזשניץ, וואס מ'זאגט אז דאס דאס דער בעל שם טוב געדאווענט. מאכסט א נייע יעדע יאר? יעדע יאר, אביסעלע נוסח, נוסח, מלכיות, אה, איין יאר אנדערע שטיקל. זכרונות, יא אנדערע שטיקל. Okay. מלכיות זכרונות שופרות, דאס איז די. Highly recommend צו גיין אויסהערן. But ס'נישט קיין ניגון וואס מ'הערט אויס ווען מ'וויל סתם rock ן מיט music. דאס איז מער ווי דו ווילסט זיצן אליינס דורכאקערן. ס'איז זייער שיין. לעצטע 3 יאר, און די יאר גיב איך ארויס צוויי ניגונים וואס מ'זינגט, צוויי pieces. וואס מען זינגט יום כיפור ביינאכט אין וויזשניץ. וואס האב איך מיט וויזשניץ? תולדות אברהם יצחק דאווענט די נוסח פון וויזשניץ. So גיב איך אויס וואס איך הער ביי מיין רעבן. ס'איז זייער הרב גוט, יענקי דאסקאל. ס'איז זייער גוט אז ער זאגט דאס, ווייל איך געדענק ווען איך האב עס אויסגעהערט, איינער דא אויף די chat האט געזאגט אז ס'איז וויזשניץ, תולדות אברהם יצחק. So ער זאגט אז ס'איז וויזשניץ. האט אויך ארויסגעגעבן די גאנצע נוסח פון אדון עולם, פון אשרי, פון סליחות, ביז מוצ ביז נעילה. האט ער ארויסגעגעבן א גאנצע CD. יענע יאר האט ער ארויסגעגעבן העלפט און די יאר גיבט ער ארויס די צווייטע העלפט. So אונז גיבן ארויס כמעט די זעלבע זאך. יעצט פארוואס גיב איך עס ארויס? מאך עס פאר מיר. און ווער ס'וויל אויפן וועג זאל הערן. איי איך בין משקיע משוגענע געלטער. מאך עס פאר מיר. שרייב מיין book. אז איך וויל זינגען מלוך על כל העולם. איך וויל זינגען פאר מיך. אזוי ווי איך זינג. איי מאטי וויזל האט אויך ארויסגעגעבן מלוך און איך האב ארויסגעגעבן נאך אים. און מאטי וויזל האט עס געהערט פון מיך. ווען מ'האט עס געהערט? איך מיט מיין רבי פלעגן זינגען אויף חתונות, שוין פאר 12 דרייצן יאר צוריק. סתם, עס געהערט, האט עס ארויסגעהערט, איך גיב עס ארויס, איך גיב עס ארויס פאר מיך. ס'דא מענטשן וואס ווילן עס הערן פון מיך, ווי אזוי איך זאג די נוסח. ס'דא מענטשן, ס'האט נישט איינס מיט די אנדערע. נישטא קיין competition. ס'מאכט נישט, ס'מאכט נישט גארנישט אקעגן א, יעדער איינער, כאפסט מיין, איך קען הערן מאטי, מאטי קען מיך הערן. אבער דאס מיינט אז דו ביסט א אמת ארטיסט, ווייל א מענטש וואס איז מאכט עס נאר אז מענטשן זאלן קוקן און זען, וואלט עס נישט ארויסגעגעבן ווייל ס'גייט נישט. ס'קען זיין אז א מענטש טראכט ביזנעס, איך טראכט נישט ביזנעס. באמת אזוי. אמאל פלעגט, דאס איז נישט אינגאנצן fair, ווייל ס'איז געווען מענטש, ס'איז געווען times ווי מ'האט געמאכט אסאך געלט. מ'איז געווען loaded מיט מיט money. ס'האט זיך נאר גע change ט. So. ווארטן א מינוט. מיט ווארטן ס'איז דא גארנישט, א מיט מינוט. מענטשן, ס'איז דא אלע. מענטשן מ'איז דאך live, איך מיין ס'איז דאך נישט קיין AI. אמת. די AI העט אריינלייגן, by the way, די AI העט אריינלייגן noise פון די מינע noise אז ס'זאל אויסקוקן עכט. דו האסט א estimate ווי. By the way, מיר זענען דא, און you don't mind hitting the like button. Appreciate it. סאך חתונות ס'גייט א דורכאויס לאנגע די יארן וועג. האסטו געזינגען? ניין. האסט נישט קיין שום idea ווי סאך? ניין. אפילו אויב איך האב אויב איך קען האבן א idea און קוקן אין מיין לוח, איך גיי נישט טיילן. Sally. פארוואס פארוואס זאל איך וויסן? סתם אינטערעסאנטע זאך צו וויסן. ס'איז נישט אינטערעסאנט. ס'איז נישט אינטערעסאנט. ניין. וואס איז געווען די question? Hold on, מיר גייען busy. אפילו אויב איך. ווי סאך חתונות דורכאויס די יארן האסטו געזינגען? ניין. ווי אה, ווי האסט סאך קיין חתונות? שום idea ווי. אלעס גוטס. Hello and welcome. How are you? סאך? ניין. אפילו אויב איך האב אויב איך קען האבן א idea און קוקן אין מיין לוח, איך גיי נישט טיילן. פארוואס פארוואס זאל איך וויסן? סתם אינטערעסאנטע זאך צו וויסן. ס'איז נישט אינטערעסאנט. ס'איז בכלל נישט אינטערעסאנט זאגט ער, מען ווייסט נישט וואס דו ווילסט. So far topic איז געווען, זיין קינד איז געווען אין די hospital פון ווי ער געקענט שלמה זיין. די community דארטן, יעצט רעדן זיי, ער וואוינט אין בית שמש, און יעצט האלט מען ביי די part ווי ער האט ארויסגעגעבן די הייליגע, אויף שזולי דא די הייליגע טעג, די הייליגע מינוט, so ער רעדט יעצט פון דעם. אינטערעסאנט. ניין. א מענטש דארף מאכן חשבון נפש. ער האט אים געפרעגט צו he knows how many weddings he's been singing. נפש. יא. רוחניות, נישט אין גשמיות. אין רוחניות. דאס איז נישט גשמיות. וואס? עס איז רוחניות. אז אה, וויפיל come on. וויפיל וויפיל חתונות איך האב חתונה, ס'איז דא א ס'איז דא אזא געוויסע. שלמה sound זייער uptight. זייער uptight. ס'איז דא א באוויסטע זאך אז ר' מאיר בראנדסדארפער אדער די אלע מוהלים שרייבן אויף זייערע אלע. מילות? זייער אלע מילות, זייערע אלע אלי. ברית וואס זיי האבן געהאט. פארוואס? Hello and welcome. ס'איז א ענין צו וויסן, איך געדענק ר' מאיר בראנדסדארפער האט מיר געהאט געזאגט עפעס א געוויסע ווען ער איז נפטר געווארן אז ער האט שוין געמאכט 10,000 מיט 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 whatever. איז דא געוויסע כל מיני מוהלים, אפשר אין די וועלט אויכעט, אבער דא אין ירושלים איז באוויסט אז דער מוהל האט שוין געמאכט אזויפיל ברית, האט אויפגעשריבן יעדע ברית מיט א date ווען ווי ס'איז געווען, ר' מאיר בראנדסדארפער האט אויפגעשריבן יעדע ברית. נעמסט עס אויף די וועג? ס'קען זיין. אויב ביסטו משמח. It's a new format? I think it's just a pop up format. חתן וכלה איז א רוחניות'דיגע זאך. ס'קען זיין. אה, thank you סער. איז אפשר פון היינט. פון היינט. אפשר too late אפשר, but קיינמאל נישט. לאמיר נעמען א שנעלע break צו. Wow wow, לאמיר נישט נעמען א שנעלע break, hold on. Hold on. One שקויעך Turf Office. Okay. Life unscripted, hello and welcome. ווען ס'קומט צו לג בעומר. יא. וואס איז. He's living under a rock, he doesn't know how much money he made. ער לעבט אנדערש, ער לעבט א אנדערע life. דיין ערשטע memory פון זיין אין מירון, נישט אלס זינגער, אלס קינד? איך געדענק מיין חאלאקע, געדענק עס ווי היינט. Enjoy פיני. עס איז געווען לג בעומר? יא, לג בעומר, sure. ווען איז דיין birthday? חשוון. חשבון. האסט געמאכט זעקס חדשים פרי בעצם. פריער אדער שפעטער געדענק איך נישט, דארף פרעגן מיין טאטע. מענטשן מאכן שפעטער אויך? ס'קען זיין אמאל מ'ווארט אויך. זעקס חדשים? יא, ס'קען זיין ס'איז געווען פריער לכאורה. איך שטעל דיך פאר מיין טאטע איז אריינגעגאנגען פרעגן דער רבי זכרונו לברכה, איך שטעל דיך פאר, איך ווייס נישט פונקט וואס איז געווען, איך געדענק ווי, איך געדענק איין זאך ווי מיין זיידע האט מיך אפגעשארן, דאס געדענק איך. או אה. מיט א שערל? וואס מיט א שערל? יא, שערל. אפשר האט ער מיך אויך אפגעשארן די גאנצע יאר, קען זיין. אבער מ'רעדט דא פון 45 יאר צוריק, נישט 45, 42 יאר צוריק, פון אלט דריי יאר. און Enjoy דו פארסט זייט דעמאלטס יעדעס יאר? יא, וויפיל איך געדענק, איך קען זיין אז איך בין געווען א קליין אינגל, געווען יארן וואס איך בין נישט געפארן אבער אלע יאר. ס'איז געווען דעמאלטס מוזיק? אין מירון איז אלע יארן געווען מוזיק. ווער זענען געווען די גרויסע די גרויסע כוכבים ס'איז דעמאלטס? נישט געווען קיין כוכבים, ס'איז געווען נאר מוזיק ביי די מערה. ווער האט געשפילט? וואס? כל מיני שפילערס, ס'איז אפילו נישט געווען קיין זינגערס, אפשר מאיר בלוי האט געזינגען דארטן, ס'איז געווען מוזיק, ס'איז געווען די די פשוט מענטשן זענען געקומען מיט זייערע. מוסא באלין, חיים קירשנבוים, ס'איז געווען מענטשן און געקומען, מ'האט געפייפט, און קענסט באמערקן היינט אפילו ווידיאוס אין YouTube פון פאר דרייסיג יאר צוריק, ס'איז מוזיק, אדער אדער פאר פאר זעכציג יאר צוריק זענען בכלל די אראבער זענען געקומען צו רבי שמעון אין לג בעומר. וואס? די אראבער פלעגן קומען צו ביי די יארצייט. קוק אריין אין די history. צו דאווענען? וואס זענען. די אלע אראבער האבן געוויסט רבי שמעון רבי שמעון בר חיים מירון מירון מירון. די אלע פון צפת פון פון די געגנט. מען טאנצט מיט ספר תורות די אידן. האסט נישט געזען קיין דאס? ניין. זיי עס בודק. איך גיי עס בודק זיין. דו געדענקסט די צייטן? איך געדענק עס נישט ניין. מ'רעדט דא אפשר פאר הונדערט יאר נאך פאר די מדינה איך מיין צו זאגן. האט גלייך נאר. אבער דו זאגסט אז די מוזיק איז נישט געווען official, מענטשן זענען פשוט געקומען מיט זייערע כלי זמר און געשפילט. אוודאי. שלמה זיין געט מיר די בעל תשובה vibe. איז ווען האט זיך געטוישט די זאך צו ווערן אפיציעל, ס'איז דא א במה, ס'איז דא א stage, ס'איז דא א manager. איך וועל דיר זאגן ווען בערך, כ'מיין טאקע ווען ס'האט זיך אנגעהויבן ווען תולדות המצוה תולדות אהרן ווען ס'האט זיך אנגעהויבן יעדע רבי יעדע חסידות איז אנגעהויבן צו קומען, איז פלוצלינג תולדות המצוה האט געהאט דא א שטח, דאס איז גלייך ווען די רבי איז געווארן רבי פאר 27 יאר צוריק, איז תולדות המצוה געקומען דא, תולדות אהרן געקומען דארטן, האט זיך אנגעהויבן לאט לאט, יעדער איינער האט באקומען, דושינסקי דא, לעלוב דא, קארלין פלעגט אלע יארן קומען, כ'ווייס נישט די רבי'ס פלעגן קומען, די באיאנער רבי האט דאך געהאט אין זיינע הדלקה, but ס'האט זיך אנגעהויבן בערך פאר 27 28 יאר צוריק האט זיך אנגעהויבן די גאנצע די חלוקה ווי מ'זאגט דא איז די רבי. זיין טאטע איז פון טאראנטא, ער געט מיר די vibe, ער געט מיר נישט קיין חסידישע vibe, ער קוקט אויס ווי א חסיד but he doesn't give me חסידישע vibes, וועגן דעם I didn't look the whole move to Texas ווי אזא גאנצע שאק צו אים, you know. דא די רבי די שעות, אה ניין. און איך פון די ערשטע יאר, איך פלעג אלע יארן קומען, but די ערשטע יאר פון מיין רבי פלעגט קומען דארטן, פלעג איך זיין מיטן רבי'ן און זינגען דארטן. ווען ביסטו געווארן דארט די זינגער? ווי אזוי איז דאס געשען? Thank you, אלעס גוטס. ס'איז געשען פון זיך אליין. איך האב עס קיינמאל נישט געמאכט, קיינמאל נישט זיך געשטופט. בסדר, איך בין נישט די איינציגסטע זינגער אין מירון, but מ'קען זאגן אז איך ברוך השם א זכי' צו זינגען דארטן 24 שעה. נישט פונקטליך 24 שעה, ס'איז דא דאווענען, דארף איך אראפלייגן אפאר שעה, but איך בין דארטן, ברוך דו השם. געבסט זיך אן עצה מיטן קול אזוי לאנג? ס'איז זייער שווער, זייער זייער שווער, but מ'שטופט עס אדורך, מ'בעט מ'בעט רבי שמעון זאל אונז געבן כוחות, ס'זאל זיין יום החתונה. יא. ס'איז דא עפעס ספעציעלע זאכן וואס דו מאכסט כדי צו קענען מאכן שטערקער די קול אויף יענע טאג? איך זאג נאר עפעס, איך נעם טראפנס פון אייזיק האניג, דאס נעם איך במשך'ן גאנצן יאר, און איך נעם טראפנס פון שמעון כהן וואס איז מיין teacher, voice teacher, קענסט שמעון איז כהן? אין אמעריקע, ניין? יא, אין אמעריקאנער. אה, שמעון כהן, ער מאכט די די videos. Interesting. יא, אבער ער האט טראפנס וואס איך קויף עס. איז ער איז זייער א יונגע מענטש? יא, super voice, שמעון כהן. ווי אלט איז ער? א יונגערמאנטשיקל. ער מאכט live. איך מיין אז ער מאכט YouTube. ער קוקט אויס אביסל ווי דיך. Really? יא. Okay. איך האב נאכנישט געטראפן פערזענליך, אבער איך האב געהאט אמאל א פראבלעם מיט מיין שטימע, איך האב געדארפט רעדן ערגעץ, און איך האב נישט געהאט, מען האט מיר געזאגט איך זאל גיין צו אים. יא. איך בין נישט געגאנגען. ער האט טראפן super voice און דאס, זייער גוט. האסט קיין עצה? יא. און מיין voice teacher וואס איך נעם ביי אים א lesson איינמאל אין צוויי וואכן, איינמאל אין דריי וואכן, איינמאל א וואך, ס'ווענדט זיך ווען מיינע נערוון צו נעמען voice lessons. מאכסט עס די phone? וואס? דורכן phone, יא, כשר'ע phone. Zoom. יא, Zoom. Okay, אבער די ביסט אריין. זענען זייער uptight. אנקומען דא היינט אין די די temporary studio, אין די studio זמני, די ערשטע זאך וואס דו האסט געזאגט איז אז די די air condition איז צו. יא, ריכטיג. מוז זיין זייער. עס איז נאר איך, כ'מיין נישט יעדער איינער, איך האב אזא משוגעת וואס איך. לאמיר זאגן היינט אין ארץ ישראל איז עס מורא'דיג הייס וואס איז שוין נישט געווען, מען זאגט אפילו אכציג יאר איז נישט געווען אזא וואך צייט וואס איז אזוי הייס, יא? זייט 1942. קען זיין ס'איז א he meant it in a joke ברוקלין. אזוי זאגן זיי. אה יא, וויפיל מעלות, וויפיל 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 מעלות, ווי זאגט מען אויף וויפיל וויפיל איז די טעמפרעטור אינדרויסן? אפשר. הונדערט און פאר, נעכטן געווען 109 אויף די מקאנא, אויף די ארץ ישראל'דיגע איז דאס 39 38, כמעט 40, משוגענע הייס. כמעט גיהנום. איך פאר מיט מיין קאר מיט די air condition, אנגעצינדן די air condition אויף די קלענסטע דאס, נאך א חתונה קען איך זיין דורכגעוועקט נאס, מאן דכר שמיה צו אנצינדן ביי מיר air condition אדער אפילו א elevator, נישט קיין א ווענטילאטאר, גארנישט. fan, גארנישט. פארן, טאמער איך איך עפן אויף אביסל די פענסטער, טאמער ס'מאכט א רעש פארמאך איך, פאר איך אזוי, איך ווער גלייך פארקילט. יא, מאכט sense. ס'איז א נאטור פון א מענטש. ס'קומט פון מיין טאטע פון משפחת סאמעט, וואס זיי ווערן גלייך פארקילט, און איך גיב דאך איך טרינק קיינמאל נישט קאלט. דארפסט מיר געבן קאלטע וואסער למשל דא. איך קען דיך געבן ווארעמע וואסער. ניין, איך טרינק אביסעלע. איך טרינק נישט קאלט. אין די גרעסטע היץ גיי איך אריין אין א גראסערי און איך פרעג אים צו אפשר אפשר א ווארעמע וואסער. א ווארעמע וואסער און זיי לאכן פון מיר. זאג איך, גיב מיר א ווארעמע, איך באצאל פאר דעם, וואס איז די חילוק? איך וויל א ווארעמע וואסער. זיי קוקן מיר אן משוגע. איך טרינק נישט קיין קאלט. עס bother ט דיך נישט? למשל דו ווילסט, איך האב מורא. קיין תאווה ניין, איך האב נישט קיין תאווה פאר די שטארקע AC? אפילו איך האב, אבער איך ווייס אז איך קען דאך. עס ליידן פון דעם. יא. אה, so ער וויל נישט AC. דו זאגסט אז נאך א חתונה ביסטו נישט קיין air condition. נישט air condition בכלל, ווייל איך בין דורכגעוועקט נאס. אהא. דורכגעוועקט נאס, רענט פון מיך. איך דורכגעוועקט. wow, און די קול איז אויך שוואכער נאכן חתונה? אוודאי. מוז מען זיין מער זהיר? ס'האט נישט מיט דעם, but איך קען ווערן פארקילט, דער קערפער, קערפער, איך קען ווערן פארקילט. ס'איז ווענדט זיך אין א מענטש. ווייסט צו האט עפעס מיט אין מיך. זייער אינטערעסאנט ווייל רוב מענטשן אויב זיי ווערן פארקילט okay big deal איז ער געווארן פארקילט. אה, מ'דאך אזוי איך קען דאך נישט. בדיוק, א מענטש ווערט פארקילט האט ער גיין צו די ארבעט פארקילט, גיין אין כולל פארקילטערהייט, נעמען א טאבלעטן און דאס, אבער דו דארפסט בלייבן מיט דיין קול קענסט ווערן פארקילט. און וואס מיינסטו איך ווער נישט פארקילט? דו הייבסט דאך צו זיין איך ווער פארקילט און איך גיי אויף חתונות און איך זינג פארקילטערהייט און טאמער מ'ווערט הייזעריג אויפן קול גיבט מען איבער פאר א צווייטן די חתונה. מאכט זיך א. זעסט אמאל איינעם אינמיטן א חתונה קומען? נישט אינמיטן א חתונה, פאר א חתונה איך זעה אז ס'איז גרויסע צרות, אדער נעם איך א קארטיזאן, פרעטניזאן, אזוי ווי אלע זינגערס טוען, און טאמער איך זעה אז איך פיל זיך ממש נישט גוט אדער איך האב פיבער דאס, גיב איך איבער פאר א צווייטן. מאכט זיך איינמאל א יאר אדער איינמאל צוויי מאל אין א יאר וואס מ'נעמט פרעטניזאן. ס'איז א גרויסע pressure. וואס? מ'מוז אלעמאל זיין careful נישט צו. יא. שמילי אונגאר האט געזאגט א גוטע זאך, ס'איז אמאל אויף א group מיט שמילי אונגאר, מיט שימי ענגל, מאיר אדלער, מיט אפאר חברה, מאיר וועבער. איך ווייס נישט פון וועמען ער האט דאס געזאגט, האט ער דאס געזאגט פון מיכאל אדער ס'איז זיין ווארט, אונז נעמען נישט קיין געלט פארן זינגען. פארוואס? אונז enjoy ען דעם זינגען. און אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, אונז זענען משמח חתן וכלה. ס'איז ברוחניות, ווער וויל נישט געבן פאר כלל ישראל, מהנה זיין כלל ישראל. אונז נעמען געלט ווייל אונז זענען נערוועז 24 שעה, וואס גייט זיין, און ווי אזוי איז געווען, און וואס גיי איך זינגען, איך מיין voice איז גוט, רוב זינגער ווען זיי שטייען אויף זיי זאגן מודה אני זיי וואשן זיך נעגל וואסער, קוקן זיי צו די voice איז נאך געבליבן פון נעכטן ביינאכט איז אן מיין voice, עס געדויערט צוויי דריי שעה נאכן שלאפן ביז די voice קומט צוריק, איינער קומט צוריק פריער, איינער קומט, מיר געדויערט בערך 3 שעה נאכן שלאפן ביז ס'קומט. Just imagine די דאגה, ביסט א plumber און דארפסט אויפשטיין יעדן טאג גיין, okay, איך האב נאך אלץ מיין הענט. קומט מיר צוריק מיין voice. קענסט נישט זינגען אינדערפרי? ניין. אויב איך דארף איך אויפשטיין גאר גאר פרי. אבי איך האב עס review ט היינט אינדערפרי, דו גייסט צו די live פון היינט. אויב איך האב א דזשאב אינדערפרי, איך האב א ברית אינדערפרי, דארף איך קענסט אויפשטיין גאר נישט גאר פרי. ארויסטאנצן פון בעט און גיין גלייך ניין, צו נישט די דזשאב. אזוי, ס'איז דא זינגער וואס זיי קענען, איך קען נישט. יעדער איינער מיט זיין voice. איז אבער זאגט שמילי אונגאר אונז זענען busy 24 שעה מיטן voice. א זינגער. פאר דעם צאלט מען דיר. פאר דעם צאלט מען געלט. דאס הייסט ס'איז נישט ס'איז נישט די אבער עפעס ליגט אין דעם. Sure. אויב נישט דאס איז די גאנצע זאך אבער עפעס ליגט אין דעם. אלע זינגערס, איך האב שוין געהערט פון ליפא שמעלצער אויכעט. מיין voice איז דא מיין voice איז נישט דא. איך בין איך בין okay איך בין נישט okay. איך האב געמאכט איין voice lesson נישט געמאכט voice lesson. ער טרינקט נישט lemon ער טרינקט נישט Coke און ער טרינקט נישט דאס ווייל דאס מאכט שליים און צוקער און ער עסט נישט קיין ברויט פאר א חתונה נאר נאך א חתונה און ער עסט נישט קיין פלייש און ער טרינקט נישט קיין וויין. יעדער איינער איז פארנומען מיט זיינע זאכן, איך עס יעדע זאך, איך בין פארנומען מיט. זען ווי געט א ריקער אויף די קאפל ווען ס'ווערט serious, ווען ס'ווערט serious געט מען א ריקער אויף די קאפל. פלייש און ער טרינקט נישט קיין וויין, יעדער איינער איז פארנומען מיט זיינע זאכן, איך עס יעדע זאך, איך בין פארנומען מיט מיין voice, מיט די פארקערטקייט, פארשטייסט? That's it. דו. שטעל מיך פאר אז דורכאויס. דאס זייער איז אלעס איז זייער שטעל מיך פאר אז. די יארן האסטו געהאט אסאך אינטערעסאנטע מעשות וואס זענען געשען סיי מיט ניגונים, א ניגון דיינע איז אנגעקומען צו עפעס א געוויסע מענטש אין א אינטערעסאנטע מצב און עס האט געלאזט אויף אים א גרויסע רושם. און איך בין זיכער אז ס'דא אסאך מענטשן וואס קומען צו דיר מיט מעשות וואס עפעס האט זיי גע touch ט, האט זיי געהאלפן. קענסט אביסל share ן? יא, איך קען share ן. למשל, איך בין דערמאנט וועגן עפעס א ניגון, מאטי שטיינמעץ האט נעכטן ארויסגעגעבן א CD. מוצאי שבת, מוצאי שבת נחמו. איז א לאנגע צייט צוריק אז ס'איז יעצט ארויסגעקומען. ארויסגעגעבן א CD. אויף מאטי שטיינמעץ CD דארטן דא א ניגון מלך אבא פון שלמה קאליש. Okay. Enjoy סערני. נו גיי ווייטער. וואס די ניגון איז געלעגן ביי מיך איך האב עס געקויפט. By the way, וויפיל צאלט מען פאר א ניגון? ס'ווענדט זיך. ביז היינט פלעגט מען באצאלן צווישן 800 דאלער און 1000 דאלער. Okay. לעצטנס האט די פרייז געשפרינגען אויף צוויי אדער צוויי אהאלב טויזנט דאלער. עס ווענדט זיך וועלכע composer אדער אדער עס ווענדט זיך די quality פון די ניגון? עס ווענדט זיך וועלכע composer but למשל פינקי האט גענומען ביז היינט טויזנט דאלער. פינקי? יא. האסט געקענט קויפן רחם פאר טויזנט דאלער? אפילו אפשר ביליגער, רחם האט ער שוין געקויפט פאר צוואנציג יאר צוריק. Right. היינט נעמט ער שוין צוויי אדער צוויי אהאלב. איך מיין ער האט גענומען קויפן פאר טויזנט, אבער היינט העט ער שוין נעמען מערער. Okay, און נאך א זאך, ער איז געווארן קלוג, טאמער מ'וויל ער זאל מאכן א duet, א duet, נאך אפאר. נעמט ער נאך עפעס. ער לייגט זיך אריין מער ארבעט. ער איז גערעכט. נישט קיין טענות. Okay. און די ניגון וואס איך האב געקויפט די מלך אבא שלמה קאליש, 800 דאלער, 900 דאלער. בקיצור, איך האב חתונה געמאכט און ביי די שבע ברכות פון די חתונה איז מאטי שטיינמעץ געווען, און ער האט געהערט די ניגון די מלך אבא. און מאטי האט מורא'דיג ליב געהאט חסידישע מורא'דיגע שיינע ניגון, שלמה קאליש א בעלזער ניגון. און איך האב געוויסט אז מאטי שטיינמעץ האט א ניגון פרוק אסונך וואס איז אויף מיין CD, וואס איז איינע פון די hits פון מיין CD, וואס איך האב צוריק געהערט פון מענטשן, און מאטי גארשט און מאטי האט געהאט די ניגון, און מאטי האט מיר געזאגט גיב מיר מלך אבא, פארקויף מיר עס, איך אים גיב מיר פרוק אסונך, זאגט ער מיר איך קען נישט, איך קען נאכנישט, נישט ווייל איך האב גאר שטארק ליב געהאט מלך אבא, פיר מיט א האלבן יאר, פיר מיט א האלבן יאר האט זיך מאטי שטיינמעץ גע. געקווענקלט. געוואקלט. האסט אים געפרעגט נאך מער ווי איינמאל? איך האב אים געהאט געטראפן, איך האב קיינמאל נישט געפרעגט. אויב יא, ער האט מיר, ער האט געוואלט מלך אבא. איך בין געווען okay מיט מלך אבא. אבער איך האב אים געזאגט, ווילסט מלך אבא, גיב מיך פרוק אסונך. עד כדי כך אז איך האב שוין אנגעהויבן צו מאכן arrangement, אבער פרוק אסונך האב איך נישט געמאכט קיין arrangement. ווייל איך האב געשפירט אין מיין הארץ אז ס'וועט קומען עפעס א צייט, פיר מיט א האלבן יאר שפעטער, אז ס'וועט קומען א צייט, אויף מלך אבא האב איך נישט געשריבן קיין arrangement, איך וועל נאכנישט גיין מאכן, טאמער איך קען מאכן די בייט מיט מאטי שטיינמעץ, פיר מיט א האלבן יאר שפעטער, איך בין געווען אין ניו יארק, מאטי שיקט מיך א message און ער זאגט מיר ס'הייסט רצון. איך וואס איז געשען? ווילסט באקומען פרוק אסונך, גיב מיך מלך אבא. אבער יעצט, געגאנגען. איך איך ווארט שוין פיר מיט א האלבן יאר, ווי ביסטו? און אזוי איז געווען. וואס האט זיך געטוישט דעמאלטס? וואס האט זיך ביי אים געטוישט? איך האב אים נישט געפרעגט, אבער איך שטעל זיך פאר, איך האב פארשטאנען פון די אויף באנעט, פון די מענטשן וואס האבן געארבעט מיט אים, אז ס'האט אים, נאכדעם וואס ער האט געזען די גאנצע CD, די גאנצע picture, האט ער געזען אז ס'פעלט אים א piece. איין hit. א piece, א piece הייסט א. Piece א א, like א classical. יא, א שטאטע מיט א גיכע, מיט א שטאטע מיט א שטיקל חזנות אדער וואס, כאפסט מיין? און דער מלך אבא איז אזוי. און האט מורא'דיג ליב געהאט, דער אייבערשטער האט אלעס צוגעפירט, האט ער מכריע געווען אז ער מוותר אויף דעם פרוק אסונך וואס האט אזוי שטארק געוואלט, און דאס איז א מורא'דיגע בריליאנט. JB, how was? How is? How is? ער נעמט דעם מלך אבא, ווייל דאס מאכט די picture פון די פון די גאנצע CD, אז ער האט ער האט א וואלס, ער האט א ballad, און ער האט א three-four, און ער האט א אורה, און ער האט א dance, אין א CD מוזטו האבן אלע colors, פארשטייסט? יא. דו גייסט יא ארויס, זאל זיין, זאל זיין אלע Something for everybody. יא, sure. So, מה עושה, איך האב עס געלאזט אויפן אייבערשטן, דארט האב איך געזען אז טאקע דער באשעפער פירט די וועלט, נישט איך, כ'מיין צו זאגן, איך האב באקומען פרוק אסונך, ער האט באקומען וואס ער האט ליב, נישט אז אז ס'געווען עפעס, ער האט באקומען וואס ער האט גאר שטארק געווארט, און איך האב באקומען וואס איך האב גאר שטארק געווארט. ווען איך קען, וואלט איך געלאזט אלע ביידע ניגונים ביי מיין CD, נישט אז איך האב דארט גיך מוותר געווען אויף די מלך אבא, און די מלך אבא איז א מורא'דיגע ניגון, בעלזער רב טשאטשקעט זיך מיט די song און ער זינגט עס, איך ווייס נישט צו יעדן שבת, אבער איינע פון די שטערקסטע ניגונים, און פרוק אסונך איז אויך איינע פון די שטערקסטע ניגונים England? אין ניין, בעלז. ס'איז נישט England, but ס'איז English זעט מען province. טאקע אז ס'איז פון די בורא אליין. ריכטיג. ס'איז א שאלה. Thank you, אלעס איז. גוט. האסט מיר גראד געפרעגט וועגן וועגן ניגונים. Oh right right יא יא יא. Go ahead. דאס איז דאס איז איין מעשה וואס איך קען דערציילן וועגן א ניגון. New Zealand, nice. כ'האב געוואלט guess ן New Zealand but. נאך א זאך, האסט מיר געהאט געפרעגט צו א מענטש איז צוריק געקומען צו מיך מיט איך געדענק נישט ווי ווי מענטשן זענען צוריק געקומען אבער אויף די הייליגע מינוטן וואס אונז האבן גערעדט, און איך וויל גאר שטארק אז דו זאלסט דאס, דו האסט צייט, יא צען ס'איז מינוט, זייער גוט, אריינצוגיין I אין do YouTube און agree. קוקן וואס איז דאס די הייליגע מינוטן, די נוסח פון וויזשניץ, מלוך האסטו דאך זיכער געהערט, ניין? אוי מלוך על כל העולם, סאו זעלבע נוסח האב איך אויף די גאנצע מלכות זכרונות שופרות, איך האב צוזאמגעהערט פון אידן, אבער לאמיר זאגן. פארשטייט זיך אז אידן וואס זיי גייען יעדע, נארמאלע אידן האבן הנאה פון דעם, but איך האב צוזאמגעהערט פון אידן וואס זענען ליידער ליידער נישט קיין ערליכע אידן, וואס האבן מיך נאך נישט קיין ערליכע אידן. יא, וואס זענען געווען און זענען געגאנגען אבער זיי קומען באלד צוריק. I guess so, Brooklyn. עס מיר דערמאנען שפעטער איך זאל דערציילן א מעשה, אויב דו קענסט פארלעשן א רגע און איך וועל דערציילן יעצט א מעשה, ווייל איך איך לוינט נישט. איך וויל עס נישט פארלעשן, זאג מיר שפעטער. כ'וועל דיר זאגן שפעטער. יא, כ'וועל דיר דערמאנען. עפעס א איד אין וויליאמסבורג, וואס היינט איז ער נישט אין וויליאמסבורג, און איך וועל באלד זאגן מער פרטים, וואס ער האט געלאזט שיקן א message מיט איינעם, נישט נאר א message נאר ער האט געשיקט אויך א ווידיאו, דער היינט נישט מיט אונז, ער איז א גוי, אז ער האט דאס געהערט, און דאס האט אים געמאכט צו ער צוריק קומען און געווארן א פרומער איד, כ'מיין אז נישט, אבער דאס האט אים געמאכט א צמרמורת. עפעס האסטו געפלאנצן ביי אים א. איך האב גארנישט געמאכט, דאס איז די בעל שם טוב'ס נוסח, כ'פארשטיי, איך האב עס געזינגען. פארוואס איז די feedback געקומען צו דיר, ווייל דו האסט אים, דיין דיין כוחות. יא, א מורא'דיגע מעשה. א שאד דו קענסט עס נישט דערציילן דא. ניין איך קען עס נישט דערציילן, פארשטיי, איך קען נישט דערציילן קיין פרטים. כ'פארשטיי. אבער איך וועל דיר באלד דערציילן אלע פרטים, און איך בין זיכער אז דו קענסט אים. קען זיין. יא. כ'בין זיכער אז דו האסט געהערט פון אים און דו קענסט אים. ער וויל ווייזן די connection וואס מען האט מיט music, how it feels, all that. ווי האסטו געהאלטן אין דיין אלבום ווען דו האסט באקומען יענע פרק עשו נאך פון מאטי? ביסט געווען אויך צום סוף כמעט פון פארמאכן די אלבום? געהאלטן אינמיטן, ניין. ווי לאנג צוריק איז דאס געווען? די פרק עשו נאך האב איך באקומען פון מאטי פאר צוויי יאר צוריק בערך, so איך האב ארויסגעגעבן מיין CD יעצט פאר א האלבע יאר צוריק, so איך האב געהאלטן אינמיטן, געהאלטן אינמיטן ארבעטן. ס'איז געווען פונקט די ריכטיגע צייט. יא. אבער נאך פיר מיט א האלבן יאר וואס מאטי האט זיך געספיקעט און דאס, געווען באשערט אז איך זאל האבן דאס און ער האט דאס. דו פארסט אסאך אין אמעריקע? נישט קיין סאך, אפאר מאל א יאר. ס'קוקט אויס איך פאר אסאך, מענטשן מיינען, but אפאר מאל א יאר. רוב מאל ביסטו דא? איך וואוין דא. און וואס וואלסטו געזאגט איז די גרעסטע חילוק צווישן חתונות אין אמעריקע און חתונות אין ארץ ישראל? איך פארשטיי נישט וואס זיין point פון רעדן צו אים, like, ס'פילט זייער. אז ס'קומט צו but זינגען. ס'גוט, נו. פשיך יאללה. וואס איז די חילוק? חתונות אין אמעריקע איז איז דא א סדר, ס'איז דא די מיל, ס'איז דא די first dance, ס'איז דא די second dance, אין ארץ ישראל איז נישטא קיין first dance, ס'איז אפשר יא דא אבער ס'האט נישט קיין, ס'איז נישטא קיין manager וואס קומט דיר זאגן הער אויף די 35 מינוט די first dance, שפעטער גייט די ice cream, הפסקה פון 20 מינוט, הייבט מען אן די second dance, ס'טוט זיך, ס'איז א גאנצע מעשה, מער מסודר'דיג, און אין ארץ ישראל פארט א באן, די צווייטע ניגון נאך הודי שמע קענסטו שוין מאכן א דיסקא, כאפסט כ'מיין א dance איז און מ'קען אמאל טאנצן צוויי שעה נאכאנאנד, אין אמעריקע איז כמעט דאס נישטא, כאפסט כ'מיין? כ'מיין דא א סדר, די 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 למשל ביי חופות אינגאנצן אין אמעריקע, די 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 manager פון דאס קומט דיר זאגן די כלה גייט אראפ די כלה גייט ארויף, ס'איז דא די ניגון אדער יענע ניגון, ס'טוט זיך א גאנצע מערכה מיט אהער מיט אהין, אין ארץ ישראל פארט א באן. וועלכע סיסטעם גייט מער לויט דיין טבע? איך בין געווארן. I would say Israel ווייל ער וואוינט אין איזריעל. געווארן דא און איך האב ליב מער די ארץ ישראל'דיגע. spontaneous. יא spontaneous. spontaneous. אסאך מאל אז איך מען לייגט מיר אריין אין א box ווער איך אינגאנצן. Unbox. ווער אינגאנצן נישט דא. רעדנדיג פון unboxing, אז דו ווילסט עפעס שיקן צו די unboxing, האב איך גע pin ט די address. Thank you אהרעלע. פארן עס ס'איז mention ען. זייער שווער. קען זיין דאס איז טאקע די סיבה וואס איך מורא'דיג פיינט נישט אז איך האב איך האב מורא'דיג נישט ליב צו זינגען מיט א מיט א band. נאר מיט א פויקער? ניין מיט א band. א גאנצע צייט איז. Basically ער זאגט אז די אמעריקאנע חתונות זענען זייער אויף time frame constraints, יעצט טוט מען אזוי יעצט טוט מען אזי, און אין ארץ ישראל איז דא א overall מען just טוט, מען האט חתונה, ס'איז א חתונה, יום טוב אין די וואכן. מרת. כ'האב ליב א one man band. אהא. ס'איז מיין, כ'האב עס מער ליב, קען זיין ווייל איך בין געווען צוגעוואוינט מיט מאיר אדלער אלע יארן, און כ'האב אנגעהויבן מיט דעם, און דאס איז מיין favorite, אוודאי זינג איך מיט bands, but וואס איך האב ליב, וואס איך האב, וואס איך enjoy, איך גיי מיר זאגן אז א חתונה מיט א band טו איך פאר מיינע עבירות, א חתונה מיט דאס, אפשר דארטן דארף איך באקומען געלט, מיט א band, אן קיין band enjoy איך, דארף איך באקומען קיין געלט, כ'מיין צו זיך איך מיין. מענטשן גייען דיך נעמען ביים ווארט, זיי רופן איך מאך איך מאך אן א band. קיינער רופט נישט גארנישט. קום בחינם. אבער איך בין זיכער אז דו מאכסט אויך א, אפשר נישט קיין סאך, אבער ס'איז נאך אלץ חתונות וואס ס'איז נאר דא א פויקער. איך האב קיינמאל נישט געגאנגען אויף אזעלכע חתונות, מ'האט מיר מציע געווען גרויס געלט. Okay. און איך בין קיינמאל נישט געגאנגען אויף חתונות. פארוואס? מיט א פויקער ווייל איך enjoy עס נישט, איך enjoy עס נישט. איך enjoy עס נישט. און אויב, אבער אויב. ס'איז אזוי ווי כ'האב דיר די, געזאגט. אזוי ווי אין די בענינגינג. איך גיי אויף א חתונה צו enjoy ען. אהא. So ס'איז נישט דא גענוג געלט אין די וועלט. ניין. וויאזוי מאכן זיי עס? די זינגערס וואס מאכן עס יא. זיי זענען צוגעוואוינט, זיי זענען, איך האב א חבר מיינער וואס וואס חלש'ט, Don't וואס האט perform מורא'דיג sound. הנאה, יעצט זינגט ער ריקער אויף אין music אין בני ברק אין בית שמש, but ער פלעגט יארן זינגען, איינמאל א וואך וויל ער האבן א חתונה אין ירושלים, ער פילט עס, ער האט עס, never, האט מען צוגעוואוינט אמאל 10,000 דאלער. וויאזוי מאכט מען עס אבער? ס'איז נישט דא קיין, ס'איז נישט דא קיין. קענסט אפשר, ס'פארט א, ס'פארט באמת א באן, דו גייסט אריבער פון א scale, די זעלבע ניגון קענסטו זינגען צוויי scales, און דו קענסט זינגען די זעלבע ניגון אויף א צווייטע beat, ס'איז נישט פאר מיינע נערוון. אהא. כ'מאך עס נישט. פאר די גרעסטע געלטער. ס'קען זיין. That's funny. אז, אז, אחוץ דעם וואס איך האב נישט הנאה, איך קען נישט, אז די beat איז נישט פונקטליך, און איך, עס מאכט זיי נערוועז. איך מאך, איך. I guess ער האט יא ליב די אמעריקאנע חתונות. איך האב חתונה געהאט אזוי. פארוואס זאל נישט מיינען יא? אזוי? וואס האט ער געמיינט? איך האב חתונה געהאט פאר 27 יאר צוריק, און דער עלטסטער, און דער עלטסטער, דער עלטסטער פויקער דא אין ירושלים הייסט פסח, פסח קושעווסקי, ער לעבט נאך, ער האט געפויקט ביי מיין חתונה, ווען איך האב חתונה געהאט אין בנות ירושלים. Nobody is forcing you to take. חתונה מיט א פויקער, מיט צוויי זינגערס, קלעצקי מיט איבן דעיס, מיט די חברה. ברוקלין איז just. דא האב איך חתונה געהאט. ער מאכט עס נאך דער קושעווסקי? ניין ער מאכט שוין נישט, ער איז שוין א אלטער איד. ער איז געווען דער איד וואס ער האט, ס'איז געווען א פיגוע אויף גאולה וואס א קאר איז געקומען און ער איז נפצע געווארן נעבעך, ער לעבט but אביסל פסח קושעווסקי איינער האט מען געהארגעט דארט. איינער האט מען געהארגעט, און דער צווייטער. ווי אזוי האט יענער געהייסן? אפשר אויך קושעווסקי. איך מיין אז די, איך וויל נישט. יא יא יא, אבער פסח קושעווסקי איז געבליבן לעבן, צוויי אידן, איינער איז געבליבן לעבן, איינער איז נעבעך געהארגעט געווארן, און דער פויקער, פון יענע מאל איז ער נעבעך קראנק but. איז פון דעמאלטס און ווייטער מאכט ער עס שוין ניין, ער האט שוין נישט, ער איז שוין געווען אלט, ער איז שוין געווען, יא, מאכט ער עס שוין נישט. but איך האב געהערט אז מיין חתונה איז געווען מיט א פויקער, איך וועל עס קיינמאל נישט מאכן. ס'איז נאך דא אזעלכע חתונות אסאך? יעדע נאכט. יעדע נאכט? צענדליגער חתונות. מען טוט דאך נישט הערן music אין ארץ ישראל, so איך פארשטיי נישט די question. איך דארף עס גיין זען. דו מוזט עס גיין זען. ירושלים. יעצט איז דא חתונות, ס'איז א צייט פון חתונות. גיי גיין. Sure. בנות ירושלים? צו בנות ירושלים, בית יעקב הירש, איך קען געוואר ווערן ווי וואס ווען ווי, און עס אריינגיין אויף א חתונה זען. אבער די זינגערס דארט יא. זענען אויף א. זאנוויל וויינבערגער מאכט עס, יענקי דאסקאל מאכט עס, sure, פאר די פאר די right price. כ'האב דיר געוואלט פרעגן ווייל ווייל איך האב אמאל געזען א ווידעא פון אזא חתונה, יא. און דער זינגער האט זיכער נישט געקענט זינגען, ס'האט מיר אויסגעהערט ווי ער שרייט, איינער שרייט און איינער האקט, אזוי that was the sound to me. למשל זאנוויל וועט נישט גיין אן א choir פון מלכות, מען דארף אים געבן א backup, א גוטע backup. ווייל ס'זעט אויס שלעכט אויף אים. אוודאי, sure sure. יעצט מענטשן האבן מיר מציע געווען מיט די ברענגען percussion, מיט די ברענגען א פויקער, מיט די ברענגען 10 choir, backup, מיט די ברענגען א באס, היינט מאכט מען שוין bass, איינער שטייט אין זייט און מאכט bass, כ'זאל אויסקוקן אביסעלע אזוי ווי music, יא? איך גיי נישט. אבער זאנוויל וועט עס מאכן, יענקי דאסקאל וועט עס מאכן פאר די right price, איך נישט. Money talks, you know. Money talks. איך בין נישט קיין טייס, איך בין נישט קיין, איך בין נישט קיין, איך בין נישט קיין, ווי זאגט מען, pilot. איך בין נישט, איך בין נישט מיט א פויקער. איך האב עס פיינט, איך קען נישט. דיינע קינדער'ס חתונות איז געווען אויך מיט א פויקער? ברוך השם מיינע קינדער'ס חתונות זענען בית שמש, איך וואוין אין בית שמש, בית שמש איז דא music. אבער טאמער מיין מחותן וועט וואוינען די כלה, טאמער מיין זון וועט חתונה מיט א כלה פון ירושלים, וואס נארמאל גייט מען לפי די כלה, אז ס'איז זיין באשערט איז זיין באשערט, כ'וועל פרובירן בעטן מחותן זאל עס מאכן מיט music ווייל איך וויל music but איך וועל זיך לאזן פירן פונעם אייבערשטן אבער איך קען דאס נישט. און ביי אזא חתונה וואלסטו נישט געזינגען? יאפ. אפילו פאר דיין זון? ניין. איך זינג נישט. Doesn't work, כ'פארשטיי. איך האב דערפאר טאקע געוואלט פריער זאגן, ס'קען. קוקט נישט אויס ווי ער פארשטייט. זיין אז מיין voice איז זייער, קומט נישט ארויס גוט, ס'קען זיין כ'ווייס נישט, איך איך הייב אן צו זיין off tune, איך איך מוז האבן music זאל מען, אבער עס קען אפשר זיין ס'קומט פון טאקע נישט נישט פון א גוטע פלאץ פון מיך, כאילו אז ביסט א גוטע זינגער זינג מיט א פויקער, וואו ער קען נישט. סימן ביסט נישט קיין גוטע זינגער, איך בין גארנישט, איך קען נישט זינגען מיט א פויקער, איך דארף מיין music, איך דארף מיינע, זאל מיר געבן די beat, זאל מיר געבן די די סולם, די דאס, זאל וויסן אויף וועלכע scale איך זינג, דאס בין איך. יא. אויב comfortable. אויב ביסטו באמת א ארטיסט, און איך זע אז דו ביסט, וואלסטו נישט געוואלט אז ס'זאל עפעס ארויסקומען וואס איז נישט דיין נישט דיין style. That's it. כ'וויל זיין די best, so און דארטן גיב איך גיב איך נישט די best. That's it. That makes sense, ער איז א perfectionist. זיי זאגן איך בלייב די נאכט אין שטוב, כ'בלייב די נאכט אין שטוב, כ'זיץ און לערנען, כ'גיי זינגען פאר חולים די נאכט. מ'דארף יעדע נאכט? ניין. נישט דארף יעדע נאכט. די חתונות ברענגט נישט קיין פרנסה. דער אייבערשטער גיבט פרנסה. נישט די חתונה עס ברענגט פרנסה, דו דארפסט טון השתדלות, איינער וויל האבן א חתונה אין ירושלים, דו ווילסט נישט זינגען, דו קענסט נישט זינגען, זינגסט נישט, דער באשעפער שיקן א צווייטע חתונה. ניין? דאס איז מיין חשבון. יעדער איינער מאכט זיך זיין חשבון. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, Wow. צאלט מען שוין ביי די פיפטע? ווי זעמיר אונז? ווי זעמיר אונז? יעצט לאמיר צוריק נאר האבן א פויקע פאדקעסט מיט רבי אהרעלע. ווער מאכט עס אבער די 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 ענין פון נאר נאר האבן א פויקער איז א ירושלימ'ער מנהג? יא. ס'דא אין ירושלים זיך חסידות'ן וואס זיי מאכן יא music אבער נאר one נאר איין כלי, איין כלי הייסט נאר א keyboard. ס'איז נישט קיין one man band נאר א ממש נאר די פיאנא. נאר די א one man band אן קיין כלים אן קיין saxophone אן קיין clarinet, איז דא וואס האלטן אז אז אפילו דאס הייסט שוין ווייל ס'האט אין זיין אין די כלי האט עס א די א clarinet דאס מאכן דאס אויך נישט. אבער ס'דא חסידות'ן וואס זיי מאכן יא א band נאך אפאר כלים, so ס'ווענדט זיך אין די מנהגים, אבער אין ירושלים האט מען זיך געפירט אז מ'מאכט נאר א פויקער. אבער דו וואלסט אנגענומען א חתונה ווי ס'איז דא music אין ירושלים אבער נאר נישט. יא יא כ'נעם כ'נעם אפילו א band אלס פרנסה, אזוי ווי אין די דריי וואכן אויב איך דארף מאכן music און ספירת העומר פאר פרנסה מעגן אונז גיין, פארשטייט זיך איך האב געפרעגט א רב, but יא. און האסט מיר געזאגט אז דו לערנסט אין כולל דורכאויסן טאג? יעדן טאג אינדערפרי. איז ער געהעריגע כולל אינגערמאן? פארוואס נישט? איך בין נישט קיין זינגער. איך בין א כולל אינגערמאן. איך זינג אויך אויף חתונות. אינטערעסאנט. פארוואס? רוב מענטשן טראכטן אז דו ביסט א זינגער. מענטשן ווייסן נישט אז איך זיץ אין כולל אבער. נארמאלע חסידישע אינגערמאן, אזוי ווי מען דארף זיין. און אינדערפרי בין איך אין כולל, מיטאג ריר איך זיך אויס פון די חתונות, און ביינאכט טוט מען וואס מען דארף טון. זייער שיין. איך זעה אסאך אויף דיין status אז זיכער פינף מאל א טאג געסטו ארויס ניגונים פון אנדערע. איך לייג ארויף אנדערענס ניגונים. יא, דו לייגסט ארויף ניגונים פון אלעס וואס קומט ארויס. יא. און זעט אויס דו ביסט א מורא'דיגע גרויסע פארגינער, ווייל איך בין בקשר מיט א שיינע פאר זינגערס און איך זעה נישט ביי קיין שום אנדערע, נישט קיין, כמעט נישט זעה וואס איך זעה אז מען געבט. אז איינער זאל לייגן פארן צווייטן. ניין, נישט אז, מאכסט עס צען מאל א טאג זיכער, און ס'איז, איך מיין אז ס'איז זייער א שיינע זאך. ס'איז א שיינע זאך, לכתחילה, איך פארשטיי נישט, פארוואס נישט? ווייל די, ווייל די human being, א מענטש, האט אין זיך געוויסע, א געוויסע natural טבע, וואס איז אפשר איז נישט קיין גוטע זאך, אבער ס'איז א נאטירליכע זאך וואס ס'קומט, וואס די אייבערשטער האט באשאפן, אז ס'איז אביסל שווער צו פארגינען אנדערע מענטשן, בפרט מענטשן וואס, וואס אויב האט מען נישט גענוג אמונה און בטחון, וואלט מען א טעות געמאכט און געטראכט אז זיי נעמען עפעס פון דיך. כ'זאג נאר עס קען זיין אז איך האב אויך אזא נאטור but איך דריי זיך ביי איך האב איך ווייס איך האב שוין געזאגט ביי שמילי אונגאר אויף די פאדקעסט אז איך האב צוויי רעבעס איך האב א רעבע וואס הייסט אלס המצא רעבע וואס דארטן בין איך געבארן געווארן דארטן און איך האב נאך א רעבע וואס הייסט ר' מיילעך בידערמאן איך דריי זיך מורא'דיג אסאך איך בין זייער נאנט ביי ר' מיילעך בידערמאן און איך בין מקפיד צו גיין יעדע וואך דאנערשטאג האט ער א שיעור, איך גיי שוין צו זיין שיעור בערך פופצן יאר אדער זעכצן יאר, ווען איך האב נישט קיין חתונות, איך האב חתונות. ווי איז די שיעור? ער זאגט א שיעור צוויי שיעורים יעדן דאנערשטאג ביינאכט איינס אין בית שמש, אין די צווייטע איז זוויל שפעט אין ביינאכט. ירושלים, יא, ארום 12 אזייגער, פארדעם קומט אין בית שמש, okay. so אז איך האב נישט קיין חתונה גיי איך אין בית שמש, אז איך האב א חתונה אסאך מאל קען איך נאך די חתונה פארן קיין ירושלים צום שיעור, whatever, איך בין זייער נאנט ביי ר' מאיר בידערמאן, און דריי זיך שוין ביי אים בערך פופצן יאר, און ער פאכעוועט אריין, אמונה פשוטה אמונה פשוטה, און איך זעה נישט קיין שום, כ'זאג נאר באמת, וואס מער איך לייגן פון יענעם, אזוי ווי דו האסט געזאגט, מענטשן זעען אז איך אז איך פארגין, פארגינט מען פארגינט מען מיר, אדער איז דער אייבערשטער זעט אז איך פארגין, פארגינט ער מיר אויכעט, ס'איז כמים פנים אל פנים, וואס מער דו האסט געבן פאר א צווייטן, וואס מען האט דאס געבן פארן באשעפער האט ער דיר צוריק געבן, און איך זעה אויס איך זעה נישט קיין שום, און נאך א זאך איך גיי נישט סתם אזוי לייגן, א מענטש שיקט מיך און ער וויל ער בעט מיך זאל ארויף לייגן, אוודאי וועל איך לייגן, וואס איז א שאלה, פון מיר האט קיינער גארנישט צונומען, עס האט מיר נאר צוריק געבן. זייער שיין. ס'איז נישט, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט מיר זייער שיין. ווייל ווייל. כ'זאג נאר אמת, איך וויל דיך נישט גרויס האלטן, דאס איז מיין nature. Amazing. ס'קען זיין אז איך בין קראנק. אז איך בין איך בין איך בין נישט okay. איך דאס איז מיין nature. אבער נאר געבן פאר א צווייטן. איך האב נישט געכאפט ביז איך האב געזען דיין status, איך האב נישט געכאפט ווי סאך זינגערס ס'איז דא. ס'איז געווען א explosion די לעצטע פאר יאר פון נייע. אדער איך ווייס נישט צו ס'איז דא אזויפיל זינגערס נאר יעדער איינער גיבט ארויס א single, יעדער איינער גייט אריין אין סטודיאו record א song, ס'קומט דאך ארויס. ס'איז דא אפאר א טאג. פארט, היינט קומט ארויס, מ'טאר מ'קען שוין נישט ציילן וויפיל סינגלים ס'געווען, איך געדענק ווען איך האב ארויסגעגעבן חנן בני, ס'איז א מעשה פאר אכצן יאר צוריק, אדער אפילו צוואנציג יאר צוריק, ווען די ערשטע single ס'קומט נישט געווען אזא single, ס'איז געווען מרדכי א סידי, שוועקי א סידי, קעמפ שלווה א סידי, די גרויסע פריד א סידי, ס'איז געווען פיר פינף זעקס זיבן סידיס, דעדי א סידי, בעלז א סידי, יא, ס'איז ברייער און מדמם, 10 סידיס במשך צוויי דריי יאר פלעגט ארויסקומען, היינט קומט ארויס 20 singles אדער 30 א טאג, מ'קען דאך נישט, יעדער איינער גיבט ארויס א single, יעדער איינער. דו טראכסט אמאל אז ס'איז צופיל? יא, ווייטער טראכט איך עס איז צופיל, אבער מ'דארף יעדן איינעם געבן א פלאץ, פאר יעדן איינעם געבן דעם chance, און פארוואס נישט? זיכער, זיכער, אבער אבער. עד כדי אז איך טראכט ביי מיר אויכעט, פארוואס זאל איך ארויס. א saturated market? געבן אז too much, ס'איז דא ניגונים וואס איך האב, איך אליין האב איך ניגונים singles וואס איך האב ארויסגעגעבן, און ס'איז געגאנגען לאיבוד, טאקע דערפאר האב איך מחליט געווען אז די ניגונים וואס איך האב געקליבן אויף צו מאכן סינגלים האב איך מחליט געווען דאס לאז איך פאר א סידי, פארוואס? ווייל א סידי איז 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 אזוי ווי איך האב דיר געזאגט אזוי ווי א book, דאס סידי איז א איז א סטעמפל, דאס בלייבט. ס'איז א חפצא. יא, ס'איז א חתיכה יריעה להתכבד, איך מיין צו זאגן ס'איז דא וואו צו אנטאפן, א single ווערט פארווישט, ווערט פאר, איך געדענק איך האב ארויסגעגעבן א מורא'דיגע מורא'דיגע שיינע ניגון, איך האב חתונה געמאכט א קינד, מיין זון, טאקע דער זון וואס די חתונה וואס מלך הבל, פאר 7 יאר צוריק, און איך האב ארויסגעגעבן א שיינע ניגון פון שלמה קאליש, און די ניגון קען קיינער נישט אין די וועלט, קיינער קען עס נישט, זכור אהבת קדומים, א משוגענע song, א בעלזער ניגון, שלמה קאליש האט געמאכט די song, ס'איז פארווישן געווארן, כ'האב אפילו געטראכט עס אריינצולייגן די סידי, ס'קען זיין כ'על עס אריינלייגן אויב כ'וועל מאכן א נעקסטע סידי. מענטשן וועלן עס הערן אויף די פאדקעסט וועט ווערן א hit. וואס? מענטשן גייען. ער פרעגט זייער שטארק ווי ס'וואלט געווען ווי ער דארף עס אויסשרייבן, ער פרעגט זייער זייער באקסעדיג. עס הערן אז. זכור יא but מענטשן היינט קערט מען שוין נישט. ס'קומט ארויס יעדן טאג 30 סינגלען ווי אזוי קען מען, מ'קען נישט נאכגיין די זאכן. איך מיין אז ס'איז א פראבלעם אין general, נישט נאר אין מוזיק, און סיי מיט נייעס, סיי מיט בילדער, סיי, ס'פלעגט צו זיין א מענטש האט האט געקויפט א מצלמה, א קעמרא, ער האט גענומען דריי פיר מאל א יאר האט ער גענומען א roll אוו פילם, און איך האב 150,000 בילדער אויף מיין phone וואס איך האב אליינס געכאפט דורכאויס די לעצטע זיבן אכט יאר, ס'איז צופיל, ס'איז אלס מוזיק, נייעס, אלע די זאכן. און די זעלבע זאך איז אז ס'איז נישטא קיין צייט צו הערן מוזיק, און ס'איז נישטא, מ'פארט אין קאר, מ'האט נישט קיין צייט צו זיך אויסלערנען נייע ניגונים, די קרבן איז נישט מיט אונז, אמאל פלעגט מען נאך הערן, מ'פלעגט עפענען די דעקל, מ'פלעגט קוקן ווער די composer, ווער די דאס, נעכטן פרעגט מיך איינער ווער האט composed די song ביי דיין סידי חזקי? איינער א זינגער, איך אים זינגסט עס יעדע נאכט, דו ווייסט נישט וואס דאס composed? מ'זינגט דאס, געגאנגען, איך האב צו וויסן, אפשר בין איך דער ווער ס'האט composed, ווער ס'האט געמאכט די arrangement, היינט פארט א באן, קיינער ווייסט נישט וואס ווען ווי, אקעי מ'זינגט דעם ניגון, געגאנגען, מארגן טוישט מען נאך א ניגון, אמאל פלעגט זיין א ניגון פלעגט מען זינגען א יאר, צוויי, דריי, האט זיך געטוישט, און קענסט נישט איבערמאכן די וועלט, דאס איז דאס, און דו מוזט גיין צוזאמען מיט דעם. און ס'איז אויך דא ווייניג פלעצער ווי מ'קען זיך אויסגעבן, זינגער איז one of them. די שאלה איז אבער אויב איז דא א וועג וואס מ'קען צוריקגיין אביסל, אבער אויך נישט פארלירן די עתיד. מ'קען נישט, א נייע וועלט. אין מוזיק זעט מען עס אסאך, ס'דא א שטיקל וויכוח, ס'דא צוויי זייטן, ס'דא מענטשן וואס ווילן בלייבן אין די עבר, ס'דא מענטשן וואס ווילן גיין צו די עתיד. וויאזוי טרעפט מען א balance? נישט צו פארלירן חס ושלום די מסורה. ער איז נאר א זינגער, פון ווי זאל ער וויסן? און די חסידישקייט. איך רעד דעם אמת. איך האב ארויסגעברענגט א סידי וואס איך זעה נישט אז ס'האט מיך עפעס פארלוירן. איך האב באקומען גריסן פון די גאנצע וועלט, אויך פון מאדערנע אידן, אויך פון די חסידישסטע אידן פון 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 קרית יואל, פון וויליאמסבורג, פון לעיקוואוד, די אלע וואס זיי קויפן נאך סידיס, זיי קויפן נאך USB. Tapes. Tapes. היינט שוין נישטא קיין האסט געמאכט tapes? ניין. ניין, okay. אפילו סידיס האט מען נישט געמאכט, נאר אין ארץ ישראל אביסעלע סידיס, אין אמעריקע האט מען נישט פארקויפט קיין סידיס, נאר USB. און download. יא, דאס איז דאס איז די חשבון פון דעם distributor, ס'האט נישט צו מיר, ער ווייסט וואס גייט, ער ווייסט וואס גייט נישט, but איך האב גענומען דעם chance און איך האב גענומען די סידי, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, איך האב געמאכט מוזיק, אזוי ווי פאר 25 יאר צוריק האב איך גענומען א chance, אפשר וועט עס נישט גיין, אפשר מענטשן וועלן עס נישט ליב האבן, אפשר מענטשן ווילן דווקא יא הערן style 2025, but איך בין געגאנגען אזוי ווי איך האב ליב. יעצט, דו האסט מיר געפרעגט ווי ווי די balance, יא? ווי, אה, דו מיינסט עס אמת'דיג? דו מיינסט עס ערנסט? וועסטו זען עס וועט אריינגיין, אז ס'וועט זיין דברים היוצאים מן הלב, וועט עס זיין ונכנסים מהלב. אז דו מאכסט סתם אזוי זאכן. Makes sense. אבער איך מיין, מ'דארף זיין, מ'דארף זיין אמת'דיג. איך זע ביי חתונות. אפילו די בחורים'לעך וואס האבן ליב twenty twenty five און זיי ווילן אביסל א DJ, ער אויך ליב האבן מיין CD, און אויך אביסעלע דאס. איך מיין. א DJ? אזוי מיין איך, דאס איז די תירוץ, אז מיינסט עס אמת'דיג וועט עס אנקומען צו אלע צו אלע פלעצער און יעדער איינער וועט עס enjoy ען. אבער יעצט באופן כללי, ווען מען קוקט נישט נאר אויף אהרל'ע סאמעט נאר אויף די גאנצע וועלט, ווי וואס איז די מטרה צו זיכער מאכן אז אונזער קהילות וואס אפילו אויב מען וויל עס נישט און מען fight קעגן עס, די וועלט ווערט מער מאדערן, ס'גייט אויף א געוויסע וועג, ווי אזוי מאכט מען זיכער אז מען פארלירט נישט. ווייסט ווען מען זאגט פאר LeBron James shut up and dribble the ball? ער איז נאר א זינגער. נישט די past, די מסורה, פרעגסט א גוטע שאלה, די שאלה. און וואס איז צו ווייט ווען ס'קומט צו מוזיק? איך וועל דא נאר אמת, איך האב דאך אויס כמעט יעדע נאכט ביי חתונה, יעדע נישט יעדע נאכט but. אה ס'קומט א קנאי און ס'קומט א. איך האב א חתונה למשל וואס די חברים פונעם חתן ווילן לינקס, און די מחותן קומט מיך זאגן איך וויל נאר רעכטס, רעכטס הייסט אלע חסידישע ניגונים פון פאר פופציג יאר צוריק, נישט נישט שפעטער פון דרייסיג יאר צוריק, און די חתנים ווילן, איך בין נישט אנקענעמען אבער איך וויל די היינטיגע ניגונים, וואס טו איך? איך גיי צו צום מחותן און זאג לאמיר זיין לאמיר נישט זיין לאמיר נישט זיין גערעכט לאמיר זיין קלוג לאמיר זיין לאמיר אביסעלע געבן פאר די סטרא אחרא, פאר אים זאג איך אזוי, לאמיר געבן צוויי דריי ניגונים, איך וויל נישט אנקענעמען, אבער לאמיר געבן אביסעלע פאר די חברים פון די חתן זאלן זיך בארואיגן, לאמיר אביסל געבן פאר יצר הרע, לאמיר אים זאטיג מאכן, און אים בארואיגן, האסט באקומען דיינס? okay, יעצט וועט מען זינגען וידעי, מ'וועט זינגען אדוני עזרנו רחמיך הטוב הטוב, און טאמער כ'זע דארטן הייבט מען אן צו בלאזן, ווארף איך אריין נאך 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 איין ניגון. געסט אים עפעס צו עסן? יא, געב צו עסן, און דאן גיי איך צוריק צו די מחותנים, ס'טאנצן דא די זיידעס, ס'טאנצן דא משפחה, זיי קומען פון א וויזשניצער משפחה, צו זיי קומען פון א גער, זיי ווילן נארמאלע ניגונים, okay. מ'דארף וויסן, רבי נענשי, איך האב זיך אסאך געלערנט ביי מאיר אדלער, ווי אזוי צו גיין, ווי זאגט מען בין הטיפות, אויף עברית זאגט מען צווישן די, צווישן די, צווישן די טראפנס, און דאס דארף זיין, דאס דארף מען זיין א מומחה, מ'דארף האבן סייעתא דשמיא. אסאך מאל קענסט זיך פאמפען מיט א מחותן. מענטשן קענען ווערן ווילד. פעטשעט גיין. האט מען זיך אמאל געשלאגן? מען האט קיינמאל נישט געשלאגן אבער מען קען אמאל שרייען, מען קען אמאל ארויסנעמען די לעקטער פון דעם keyboard, מען דארף האלטן רואיג. דאס איז יא געשען? יא דאס איז יא געשען. יא יא sure. דאס געדענקט מיר אונז. ריזיגע בושות, ניין? יא אבער עס איז נישט נאר געווען איינס, ס'איז נאך געווען אין די צייטן פון מאיר אדלער אויך, איך כאפ וואס איך מיין. ס'איז א זאך וואס מען דארף וויסן, צו האבן סייעתא דשמיא און וויסן אז. די זאכן וואס ער ווייסט נישט מאכט מיך פילן, געבט מיר דאס אז שלמה איז א בעל תשובה type. אז דו קומסט און דארפסט זיין גרייט אויף דעם, צו מסביר זיין דעם מחותן, צו רעדן, אדער צו חברים פונעם חתן, מ'קען נישט איבערציען דעם שטריק, כ'זינגען, דו ווילסט דעם ניגון? כ'זינגען. אדער ענטפערסט זיי יא יא יא, ביז ס'גייט אריבער די גאנצע חתונה. טאמער זיי ווילן א מורא'דיגע נישט קיין נארמאלע ניגון, זאגסטו זיי איך קען עס נישט, איך וויל עס נישט זינגען. האבן זיי א בעיה מיט דיר, כאפסט כ'מיין? און זיי זענען נישט נעמען און זיי זענען נישט נעמען but דו דארפסט דו ביסט דאך א ווי זאגט מען כ'האב געזאגט אסאך חברה איך האב דיר פריער געזאגט אז אונז נעמען געלט ווען אונז זענען פארנומען א גאנצן טאג מיט די voice נישט און דאס איך זאג אונז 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 באקומען געלט ווען אונז זענען פארנומען מיט די קינדער אויפן stage ווען זיי שטערן א גאנצע צייט און נאכדעם ווען אונז זענען א גננת א גננת ווייסט וואס הייסט א גננת? יא א babysitter. א babysitter פאר די בחורים און דו ביסט אויך א דאקטער פאר די מחותן, אים צו בארואיגן, יענעם בארואיגן. נא, איך ווייס אז ער איז נישט, מ'האט עס שוין קלאר געמאכט, but he gives me that vibe ווען דער though. זיידע קומט שרייען זיצט זי אויך, דארפסט אים זאגן okay כ'וועל אראפנעמען, און למעשה נעמסט נישט אראפ, דו מאכסט אווי נעמסט אראפ. אדער נעמסט אראפ פאר א מינוט און גייסט. אדער איך נעם אראפ נאר אויפן stage און ער מיינט אז ס'איז געווארן שטילער ער גייט זיך דארטן ווערט ער צוריק טויב קומט ער נאכאמאל צו לויפן מאך איך זיך כ'נעם אראפ. אונז זענען א babysitter די גאנצע חתונה, פאר דעם קומען אונז און זענען דאקטוירים פארשטייסט, און דארפן ארבעטן מיט פסיכיאטער אויף יעדן איינעם און that's it, דאס איז אונזער ארבעט, ווי און מען דארף שטייסט. האבן סייעתא דשמיא כדי צו דאס, און אסאך מאל פאלט מען דורך, זאג נישט אז איך בין אז איך האב אלעמאל מצליח געווען, אסאך מאל באקומסטו נישט שלעק אבער אסאך מאל באקומסטו קללות, אסאך מאל זאגט דיין מחותן איך האלט דיר נישט ביים באצאלן, ביי מיר קיינמאל נישט געווען אזא מעשה, אבער איך הער פון חברים ווען מחותן צוקומט און זאגן האסט מיר נישט געפאלגט, באקומסט נישט קיין געלט. כ'האב חברים וואס האבן ביז היינט נישט באקומען קיין געלט פון איין מחותן ווייל ער האט געפאלגט נישט אים, ער האט געפאלגט אים, ער האט געפרעגט די חברים, ער האט געפאלגט דעם חתן. בדרך כלל יענע מחותן מאכט עס ביי יעדע חתונה. That's He it. married a Chabad girl ס'איז like נישט me. א נארמאלע מענטש, נו Makes בסדר, נו. sense. Okay. נו האלסט ארויס די זאך. But ער That's געט it. מיר, but ער געט מיר די vibe, ער געט מיר די די BT vibe. און איך זאג עס נישט פון קיין שלעכטע וועג. ווי שטייסטו אבער ווען דו קענסט זינגען ביי א חתונה און נאר די ניגונים וואס דו ווילסט זינגען, וואס וואלסטו געזינגען? נאך חסידישע ניגונים. יא? יא. דו ביסט אין די עבר. יא. האסט דאך געזען די CD וואס איך האב געברענגט, דאס האב איך ליב. דו האסט מיר נישט געפרעגט די question but איך האב שוין גערעדט דא דארט, מען פרעגט וועלכע, פון וועלכע מוזיק איך שטאם, וואס האב איך יונק געווען מיינע אלע יארן. משה גאלדמאן, בעלז, ימי דמן, יוסי ברייער, דאס איז מיינע רעבעס אין דעם זינגען, so פון דעם האב איך יונק געווען, so פון דארטן קום איך. איך האב ליב יעדע ניגון פון אשר וויינבערגער, אלע ניגונים פון ליפא שמעלצער, איך זינג, נישט איך קען, איך זינג ניגונים פון סרולי גרין, נישט אז דאס איז לינקס דאס איז רעכטס, but דאס איז 2025, לאמיר זיך נישט נארן, יא? מענטשן צאלן דיך צו entertain ען, יא. איך מיין צו זאגן, דאס איז, איך וויל זינגען. פרעגסט מיר וואס איך האב ליב? שגאלמאן, סעציובאי, ירמיה דמן, מרדכי די אלטע, אויך די נייע, פריעד, איך מיין צו זאגן, אבער נישט, די אלטע style. נישט די היינטיגע music, ניין. ווייל דו זעסט אז איך האב משקיע געווען אזויפיל געלט אין א CD, און וועלכע music האב איך געברענגט פאר די וועלט? וואס איך האב ליב. וואס האב איך ליב? חסידיש. ביסט א עכטע ארטיסט. פארוואס זאגסטו אזוי? ווייל איך גיי מיטן אמת? יא, דיין אמת. That's it. I wouldn't איך consider בין it נישט אמת. ארבעטן פאר קיינעם נישט, איך ברענג וואס איך האב ליב, פאר מיך. איך האב געמאכט א CD פאר מיך. ווער ס'וויל זאל הערן, ווער ס'וויל זאל גנב'ענען און copy ען. ס'איז אויך זייער א healthy וועג פון טראכטן, ווייל ווען דו מאכסט עס פאר אנדערע, יענער האט עס נישט ליב, קענסטו נישט שלאפן ביינאכט. מאכסט עס פאר זיך, דו האסט איך מאך עס עס ליב. פאר זיך. ס'איז amazing, אלעס That's איז it, גוט. That's it. קענסט פרעגן אפילו אנשי עקשטיין In פון generally מאנטריאל. דארף מען אזוי זיין. וואס? אלע. אלעס דארף מען מאכן פאר זיך. דו ביסט זיכער די ניגון ווילסט ארייננעמען ביי דיין CD? כ'האלט ביי דיר. דו האלטסט ביי מיר. איך טו וואס איך האב ליב. איך טו די CD פאר מיר. איך מאך, כ'לאז עס אויך פאר די וועלט הערן. ווער ס'וויל זאל עס הערן. און ווער ס'וויל זאל באצאלן פאר דעם. איך וועל enjoy ען. פארשטייסט? יא. כ'מאך פאר מיר א CD. א ניגון וואס איך האב ליב און איך connect מיט דעם, וויל איך ארויסגעבן אויף די וועלט. דעריבער מאך איך די נוסח אזוי ווי איך האב דיר געזאגט. כ'מאך עס נישט פאר מענטשן, כ'האב עס געמאכט פאר מיך. ס'איז די יאר למשל האב איך שוין געענדיגט מלכיות זכרונות שופרות, און איך האב זיך געספק'ט, כ'וועל מאכן, נישט מאכן. שפעטער האב איך געטראכט אז ס'איז דא צוויי ניגונים וואס מ'זינגט יום כיפור, וואס איינע פון די ניגונים האט שוין א זינגער אין וויזשניץ יענער יאר ארויסגעגעבן, ער הייסט חיים פאלאק. האב איך געטראכט וואס דארף איך עס נאכאמאל ארויסגעבן, אבער ער האט ארויסגעגעבן נאר א האלבע ניגון, סלח נא, סלח נא וואס מ'זאגט יום כיפור ביינאכט, מאך מיט דעם, אהרלע מאכסט דאך עס פאר דיר, יא? זיי משקיע פאר דיר, אסאך געלט, זיי משקיע פאר דיר, און ווער ס'וועט וועלן וועט הערן די גאנצע ניגון, און דארטן דא, און מ'זינגט דאך אויך כי הנה כחומר, מ'זינגט דריי ניגונים יום כיפור ביינאכט, יעלה, כי הנה כחומר, מיט סלח נא, די דריי ניגונים זינגט מען יום כיפור ביינאכט, ביי חזות השץ. So, האב איך ארויסגעגעבן די יאר, און מ'האט שוין גייט ארויסגיין, צוויי ניגונים וואס מ'זינגט אין וויזשניץ. איך האב עס געזען. יעצט ווער גייט עס הערן? צו די וועלט גייט, ס'איז א piece, כ'מיין ס'איז 12 מינוט, ווער האט קיין כח און צייט? זאג איך, מאך עס פאר מיר. איך האב עס אויך ווער געהערט. ס'וויל enjoy ען, זאל enjoy ען. דו האסט עס הערן? איך וויל עס הערן. זייער גוט. און מיט מיך. האסט פריער געזאגט אז איך enjoy זיינע music. איינע פון די ניגונים זענען אנגעקומען צום בעלזער רב. וואס? ניין, מ'זינגט אין בעלז. מ'זינגט עס אין בעלז. פרוק עשו נאך, מלך אבא זינגט מען אין בעלז. ווי אזוי קומט מען צו צו א מצב וואס א חסידות איז אנגענומען נעמט אריין דיין ניגונים? ווייל רוב רוב זינגערס וואלט מען נישט גענומען ניין, פאר ס'איז זיי. דאך א בעלזער ניגון. ס'איז א בעלזער ניגון? ס'איז א בעלזער ניגון, שלמה קאליש איז א בעלזער חסיד. אה, ער איז א בעלזער חסיד, okay. בסדר, אלע ניגונים וואס וואס שלמה קאליש compose ט, יוסי צבי דאס הייסט א בעלזער ניגון? יא, גייט אריבער דורך בעלז, כ'מיין צו זאגן זיי זינגען עס אין בעלז. אה. Sure. עד כדי כך אז מ'האט שוין געבעטן אפאר מאל ער זאל אריינקומען צו בעלזער רב מיט מיין CD, ער enjoy ט מוזיק, ער פארשטייט מוזיק, און בעלזער רב איז נישט קיין קטלא איך מיין צו זאגן, ער פלעגט שטופן צו מאכן music, ער פלעגט שטופן צו צובריי ארויסגעבן CDs פאר 50 יאר צוריק. זייער א קלוגער מענטש by the way. בדיוק. אז איך וועל אריינקומען צו אים, איך אהרלע סאמעט, ער קען מיך ווייל איך פלעג זינגען דריי אדער פיר יאר סוכות חול המועד אין בעלז, און איך פלעג אריינגיין צו אים. נאכן. נאכדעם נעמען א ברכה. ער קען מיך מיטן קאפטן, ער ווייסט אהרלע סאמעט און תולדות אברהם יצחק. איך וועל אריינקומען צו אים, איך וועל אים זאגן איך האב ארויסגעגעבן א CD, און דא איז דא פיר ניגונים פון בעלז. ער וועט מיר פרעגן וועלכע, איך וועל אים זאגן פרוק אסון וואס מען זינגט ביים רב, ביים טיש, מלך אבא. ער וועט enjoy ען, ער וועט אויפלעבן. so איך דארף טאקע אריינגיין קומענדיגע טעג צו אים. Oh nice. איך האב שוין גערעדט מיט די גבאים, אהרלע פריד, די מענטשן פון שטוב מענטשן, אז איך וויל אריינגיין צום בעלזער רב. Wow. עס איז נישט ס'איז א בעלזער ניגון. נאר ס'איז נישט קיין בעלזער ניגון וואס איז שוין געלעגן אויף א CD, און ס'איז נישט אזוי מפורסם. איך האב עס געקויפט און איך האב עס אריינגעלייגט ביי מיין CD. דאס האב איך נישט פארשטאנען. יעצט יעצט זעה איך. סרולי. ווער ווער קען יא זיין א בעלזער composer און ווער נישט? ווער ס'איז א בעלזער קען compose ן. איך פארשטיי נישט, so confusing. ס'איז א בעלזער ניגון, ער האט עס נאר געלייגט אויף זיין CD. ניגונים. עס וועט אנקומען צו די רבי? וואס? עס וועט אנקומען צו די. אלע בעלזער ניגונים כמעט זינגט מען אין בעלז נייע ניגונים, האלטן אין איין ברענגען נייע ניגונים, ס'איז דא טאקע דער אנשי עקשטיין גיבט ארויס כמעט, אזוי מיין איך, יעדע ערב ראש השנה א א insight CD, א insight הייסט ער מאכט אלע ניגונים וואס composers, ס'איז נישטא אזויפיל composers, ס'איז דא שלמה קאליש, ימי דמן, ס'איז ברייער, וואס זיי מאכן ניגונים, און און מען מאכט א CD פארן עולם, און מען זינגט א גאנצע צייט נייע ניגונים. אזוי לערנט די עולם די ניגונים. דער עולם נאך אויס. די צוויי ניגונים, מלך אבא איז נישט געווען, אבער דער פרק אסור נאך איז שוין געלעגן אויף א CD, א inside CD, די ווארף אויב דער ניגון תיתורי וואס איך האב אויף מיין CD איז שוין געלעגן א inside CD אבער קיינער האט עס נישט געקענט אין די וועלט. האב איך געקויפט די CD איז געווארן מיינס, די ניגון איז געווארן מיינס. פארשטייסט? יא. איך האב גענומען א ריזיקע וואס איז שוין א ניגון וואס איז שוין אינדרויסן. וועלכע? איך זאג איך האב גענומען א risk. א risk. די ניגון איז שוין אינדרויסן, ס'ליגט שוין אויף א CD. מענטשן הערן עס, אה, כ'האב עס שוין געהערט. יא, אבער ס'איז א inside CD פון בעלז, קיינער קען עס נישט. אבער איך גיי מיט מיין אמת. איך וויל עס ברענגען פאר די וועלט, איך האב ליב די ניגון. בין איך האב עס געקויפט און ארויסגעגעבן אויף מיין CD. כ'בין מקנא דיין אמת. שכוח, איך מיין דו ביסט אויך אמת'דיג, ניין? איך מיין יעדער איינער איז אמת'דיג, איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין מושג, נו. איך קען אמאל מאכן עפעס פאר אנדערע. Nice video. ר' אהר'לע א גרויסן שכוח. That's it. אויב האסטו, אויב ווילסטו ווייטער רעדן, איך בין דא, איך בין דיינס. אבער איך ווייס שוין מער נישט וואס צו פרעגן. יעצט קען אבער מען איך וויל אריין הערן יענע מעשה. יעצט קען מען אריינגיין אין conversation. בסדר. שכוח שכוח. אה, okay, יעצט גיימער נישט הערן יענע מעשה. Alright, it was very interesting. ס'האט אויסגעקוקט ווי ער פרעגט אים א גאנצע צייט פאר צו קענען שרייבן א news article און stuff like that. But hey. It wasn't bad. כ'האב ליב אהרעלע. Alright, לכבוד חול המועד. Hey, אלעס גוט, huh? You're pushing it. גיימיר אונז watch ן. Sholi opens up, שידוכים and single life. פשוט פשט number 31, episode 31. One day ago, 4,100 views. ס'איז מער א intimate one, the host פון די show, so let's get into it. הרי את מקדשת לי, בום, יעצט קענסטו גיין ארבעטן. Before נישט, קענסטו נישט, פארוואס? דו האסט מיר שוין אסאך מאל געטשעפעט מיט זאכן וואס דו האסט מיך אנגעטון. אויב something doesn't change within די נושא פון שידוכים, גייט דא זיין אין צען יאר ארום א crisis פון 32 יעריגע. איך קען נישט blame ען קיין איין שדכן וואס וויל נישט גיין אנטראגן א שידוך ווייל פארוואס יא? כ'זעה ווען דו קומסט צו חברים'ס חתונות, קומסט צו חברים'ס שמחות. אוה, זיי מאכן עס זייער sad. איז אין די ערד. ארי האט מחליט געווען אז ער וויל נקמה נעמען. לעצטע חול המועד האב איך אים אינטערוויוד. און אז adamant אז די מאל מוז ער מיך אינטערוויון. כ'בין נישט adamant איך דארף דיך אינטערוויון. די fact of matter איז אז most followers האבן מיך געזאגט אז okay ארי מ'האט שוין אזויפיל געהערט פון דיך, מ'האט שוין געהערט וועגן דיין געלט האסט דערלייגט, וועגן דיין ביזנעס האסט דערלייגט, און דיין ארבעט, מ'האט שוין אלעס געהערט פון דיך. די עולם פרעגט ווער איז שולי קראטער, ווער איז דער בחור? כ'האב נאכנישט דערלייגט גארנישט. ליסען, מ'מאכט נישט דערלייגט גארנישט. די רוב איז אנגעמאכן, רוב מענטשן האבן דערלייגט פאר דעם סאמער. So איך האף עס דערלייגט. So יא, to be honest איך פיל עס אויך אסאך מענטשן קומען צו צו מיך און זאגן מיך פשוט by the way וואס איז דיין נאמען? So. Exactly, so איך מיין מ'דארף עס אביסל אריינברענגען, קודם כל דארף מען זאגן פאר די עולם אז איך בין סך הכל די co-host, יא? שולי איז די host. Somewhat, יא. נישט somewhat, דו ביסט די host, איך בין די co-host. למעשה זענען אונז equal co-hosts, איך איך. ס'איז דא א structure אין יעדע פאדקעסט. ס'נאכנישט דא קיין קאנטראקט, מ'דארף מאכן א קאנטראקט. איך מיין אז די חברה האבן א גוטע chemistry. גערעדט פון דעם אפאר פאדקעסט. פאס אויף קומען ווילאנג ס'נישטא קיין געלט אין דעם. ווייסט אונז זוכן דאך sponsors יעדע מאל so. איינער האט מיר געשריבן נאך יא א גוטע stat. איינער האט געזאגט מ'דארף אויפהערן צו הערן מ'דארף אויפהערן צו שרייבן sponsor די פאדקעסט advertise ן די פאדקעסט. מענטשן advertise ן מ'קען נאר גיין ס'האט different נושא פאר זיך מ'גייט נישט מאכן קאמפיין פארן גיין נאך געלט. But די עולם וויל זייער שטארק וויסן ווער איז שולי קראוטער ווער איז ער געבוירן ווי קומט ער וואס מאכט ער. מענטשן פרעגן מיך איז ער א בחור איז ער א אינגערמאן אויף ווי קינדער ווי דרייט ער זיך וואס מאכט זיך ווי געהערט ער מיט עפעס א joke דא בעלז ארויף בעלז אראפ. כ'מיין מ'דארף עס איינמאל פאר אלעמאל אזא חול המועד ארום זיצט עס מען relax יעצט מיט די קינדערלעך שלאפן שוין אדער מען איז אויף א trip וואס מיט די קינדער jump ן אויפן jumping castle אדער מ'איז אויפן וועג. אדער מען אין סוכה, טייטש ווי גייען דא דירה מסתמא watch ט מען עס אין סוכה. מעג אויכעט יא. Most probably. Anyway. So שולי קראוטוויט, ווער ביסטו? ווי אלט ביסטו? לאמיר שפעט מאכן אריינצוגיין אין details, let's go let's go with the flow over here. So. מ'וועט post ן די resume אם ירצה השם, יעדער איינער זאל קענען קליקן זען אלע details, ניין כ'מאך א joke. איך הייס שולי קרויטווערט, איך בין א בחור, איך האב נאך קיינמאל נישט געווען חתונה געהאט, איך בין, כ'דארף זאגן מיין עידזש, כ'בין 32 יאר אלט, כ'מיין אזוי, last time I checked, איך בין געבוירן אין לאנדאן, כ'בין אויפגעוואקסן אין לאנדאן, איך בין געווען, כ'האב געלערנט אין ישיבה אין ארץ ישראל אפאר יאר, צוויש, כ'בין געווען אין דריי אדער פיר ישיבות אין ארץ ישראל, over my years, גלייך פון חדר by the way בין איך געגאנגען קיין ארץ ישראל צו ישיבה, כ'האב נישט געהאט קיין ישיבה קטנה אפילו אין לאנדאן. פארוואס ביסטו נישט געווען אין לאנדאן? זעט זיך אויס. געווען צו באמיש מסתמא. זעט זיך אויס מ'האט מיר נישט דא געוואלט, ניין סתם כ'ווייס נישט, די decision דעמאלטס איז געווען אז כ'קען עס, איך האב, to be honest איך האב זייער שטארק געוואלט גיין, מיין טאטע מאמע גראדע זענען נאך געווען, האבן נאך debated צו יא די ריכטיגע decision נישט די ריכטיגע decision, למעשה בין איך געפארן. נישט געווען די ריכטיגע decision, אבער שוין, דאס פאר נאך נאך א צייט. So איך האב געלערנט אין ישיבה פאר. פארוואס נישט געווען די ריכטיגע decision? ס'איז א אנדערע צייט, יעצט רעדט מען. פארוואס נישט געווען די ריכטיגע decision? פארוואס איז עס נישט געווען די ריכטיגע decision? ווייל איך בין געפארן א. לאנדאנער בחור פארט ביי די דרייצן ישיבה קטנה אין ירושלים, איינע פון די בעסטע ישיבות אין ירושלים, איך בין געווען די איינציגסטע חוץ לארצ'דיגע בחור, כ'האב גראדע געהאט א ברודער דארטן אבער כ'האב אים כמעט נישט געזען, איך בין די איינציגסטע חוץ לארצ'דיגע בחור between הונדערט און twenty Israeli בחורים. האסט אנגעפאנגען צו זאגן איושט? איך האב נישט איך האב נישט געקענט דאס, ניין איך האב נישט געטוישט מיין מיין די לשון די מסורה האט מען נישט געטוישט, אבער איך האב נישט געקענט קיין נפש חי דארטן, נארמאל גייסט קומסט פון חדר גייסט אריין אין ישיבה האסטו at least צוויי דריי friends וואס קומען מיט פון דיין חדר ישיבה, האסט מיט וועם צו רעדן, איך האב נישט געהאט קיינעם איך האב נישט געקענט קיינעם נישט, און ביסט. דאס איז most probably ווייל מ'האט גע focused, ער איז דאך א גוטער בחור, מ'שיקט דאך אים אוועק פון ענגלאנד ווייל ער fit נישט אריין, מסתם וועט ער אריין fit ן אין דארטן אין די פרומסטע ישיבות. פארשפארט אין ישיבה. שוטים. פון זונטאג פארטאגס ביז פרייטאג נאכמיטאג, אין יוצא ואין נכנס, דו גייסט קיין ערגעץ נישט, דא אין די בנין ביסטו, דא שלאפסטו, דא דרייסטו זיך, ס'איז געווען זייער שווער, anyway, point איז כ'האב מיר געוואלדיגע צוויי דריי ישיבות, נאך זיבן אכט יאר האט מען מחליט געווען enough is enough, צוריק געקומען קיין לאנדאן, זיבן אכט אנגעהויבן יאר. ארבעטן. אפגע waste זיבן אכט יאר, הערסט? געקענט ארויסקומען זיין א דאקטער, but ניין, ער האט זיך געדרייט אין א building. און כ'האב געארבעט אביסל אין עפעס א warehouse, שפעטער בין איך געגאנגען ארבעטן אין Hatton Garden. כ'דענק דעמאלטס, איך מיין די ערשטע מאל צו האבן גערעדט. איז געווען גלייך נאכדעם. איז ניין, איז געווען, כ'האב דיר געקלינגען פאר Diamond אמאל. I don't think so, יא? I do think so, איינער האט מיך, ער האט אים פאר געקלינגען. Diamond, איינער האט מיך געזאגט, call שולי קראדוויט, איז א בחור, ער ארבעט, האט געארבעט דעמאלטס ביי. JID ביי יששכר. יא, און ער זאגט מיך, ער איז א, ער האט זיך געגעבן די honest opinion אויף דעם, כ'ווייס נישט ווער שפיצט, איך מיין, כ'מיין? יא, קלינג אים און דער, כ'מיין דאס איז געווען די ערשטע מאל כ'האב גערעדט מיט דיר, but moving forward. Maybe. But איך געדענק מיין ערשטע phone call מיט דיר, כ'געדענק איך האב פאר מוצאי שבת ווען פאר די ערשטע J-Trade, חיים דוד איז געווען שדכן, okay. דו האסט געזוכט איינער זאל מאכן social media. So two thousand eighteen? Whatever, כ'מיין איך מיין נאך וואס נאך וואס כ'בין ארויס פון די Diamonds בין איך געווען זעהט דאס אז איך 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 גיי מער נישט ארבעטן פאר קיין מענטש, איך וויל עפענען עפעס אליינס, איך וויל טון זאכן וואס איך enjoy, קענסט די meme וואס דרייט זיך יעצט, don't love your job, job you love, איך גיי טון נאר זאכן וואס איך enjoy, דאס גיי איך מאכן פאר מיין ביזנעס, דעמאלטס וואס האב איך enjoyed, איך האב enjoyed דעמאלטס social media, photography, איך בין זייער, איך פלעג פאר ארומפארן, upload ן pictures, Instagram, whatever, Twitter, post ן, so איך האב אנגעהויבן מאכן. Just imagine אזא מענטש וואלט געהאט formal גוטע education. Social media management. און דו האסט דעמאלטס געזוכט איינער זאל מאכן live social media during די show, נעמען pictures upload ן post ן מיט דאס, און איך מיין חיים דוד האט דעמאלטס combined צווישן אונז, so דארטן האט זיך אנגעהויבן אונזער journey, און יא so כ'האב דאס געמאכט אביסל, ס'איז נישט געגאנגען אזוי גוט, so מ'האט גע switch ט די strategy פון די קאמפאני צו מאכן videos, און then it picked up very strongly, מ'איז געווען זייער זייער busy נאך ביז היינט ברוך השם, אפילו מ'האט אויפגעהערט פאר יארן, זייער זייער busy campaigns מיט זאכן. Social Click. Social Click, so דאס מאכט מען נאך ביז היינט, שפעטער האט מען introduced אלס א חלק פון די קאמפאני אויך די EJN, די European Jewish News status. So האב איך דאס געמאכט און. So European Jewish איז basically אזוי ווי בלעז די מאדעם פאר די עולם וואס ווייסט נישט וואס ס'איז. יא, אין אמעריקע איז דא זייער אסאך, אזוי ווי כל העולם Jewish twenty four בלעז אזוי ווי זאגסט דא זייער אסאך, דא איז נאכנישט ממש געווען א proper נייעס דאס איז נאכנישט געווען, וואס וואס איז געווען basically כ'האב געהאט אסאך clients, כ'מיין כ'האב עס שוין געזאגט ביי איינע פון די episodes, כ'האב געהאט clients וואס פלעגן קומען נעם, כ'פלעג זאגן פארוואס מאכסטו נישט א ווידיאו פאר דיין ביזנעס thirty seconds זייער פאפולער ווי גיי איך עס לייגן? לייג אויף מיין status, האב איך אויך געמאכט לאמיך מאכן א platform ווי די עולם קען עס advertise ן, so דאס איז געווען דאס, נישט אז ס'האט למעשה געהאלפן צו שטארק אבער ביידע האבן זיך ברוך השם אויסגעארבעט, און יא שפעטער איך געטון נאך זאכן דא דארט און כל מיני projects, איך בין זייער, דאס איז מיין story, so יא, hi. Okay, האסט אויסגעפילט א גאנצע פאר זאכן, כ'האב נישט אזוי געכאפט, okay? ביסט א local councilor. כ'האב אויסגעלאזט, יא, כ'בין א local councilor. אמת? Come on. So local council איז technically א assembly member אין אמעריקע אדער כ'ווייס נישט וויאזוי מ'רופט עס. איך represent אפאר געסער דא. דו האסט א email address ענדיגט זיך dot gov. יא יא דאס האב איך. זייער שיין זייער גרויס נו. וועלכע responsibility איז עס? איז עס any ארבעט בכלל? ס'איז א responsibility? ווייל מענטשן קוקן אן זיך גאנצע צייט וואס טוען זיי שוין? האסטו any responsibility אלס ווען דו ביסט א local councilor? So צו מסביר זיין די councilor position דא אין לאנדאן איז אזוי. קודם כל ס'ווערט אנגעקוקט אלס א voluntary position, meaning דו האסט נישט בעצם באמת קיין ארבעט, דו מוזט נישט גארנישט טון, דו ביסט א member פון די council, באקומט אביסל באצאלט, אבער ס'איז כאילו די באצאלט איז כאילו פאר פאר expenses און פאר אזעלכע סארט זאכן וואס מ'באקומט עפעס אזא payment, מ'רעדט נישט פון קיין גרויס געלט, so בעצם איז עס voluntary, אבער כדי נישט צו פארלירן דיין seat דארפסטו זיין ביי meetings אפאר מאל א יעדע פאר חדשים דארפסטו זיין ביי א meeting וואס מען discuss ט דארטן כל מיני זאכן וואס איז relevant פאר די פון די council פאר די געגנט. אונז represent ן אפאר wards אונז זיצן אלס Conservative Party members so אונז זענען אין די opposition. סאו אונז האבן נישט בעצם קיין. קיין ווארט. קיין ווארט, סאו אונז האבן אויך נישט קיין. אר רעספעקטעד. ניין, רעספעקט ווענדט זיך פון וועם, ס'ווענדט ס'דא אזעלכע וואס יא אזעלכע וואס נישט, אבער. די חברה האבן גוטע chemistry. אבער כאילו די די לעיבער פארטי וואס זיי זענען אין קאנטראל אוו די קאונסיל האבן אויך עקשול דזשאבס, סאו ס'דא איינער וואס איז אין טשארדזש פון דעם, איינער וואס איז אין טשארדזש פון דעם, פון די קאמיטי פון יענע קאמיטי, סאו דאס איז עקשול ארבעט וואס זיי דארפן יא, וואס ס'דא ארבעט וואס דו מוזט טון. אבער אונז זיצן אפאזישן סאו אונז האבן כל מיני סיטס וואס אונז באקומען כל מיני קאמיטיס אבער ס'איז נישט סאו ס'איז קומען צו קאמיטיס בעצם די אמת'ע ארבעט און דאס איז א וואלונטערי ארבעט אבער דער וואס וויל באמת ס'איז דא אונז האבן קאונסיל מעמבערס וואס לייגן אריין שעות און שעות און שעות פון ארבעט ס'איז מייקל ליווי ס'איז כ'קען נישט אויסרעכענען די גאנצע ליסט אבער וואטעווער דער וואס ווייסט ווייסט. לייגן אריין שעות פון ארבעט און דאס איז קעיס ווארק, קעיס ווארק מיינט אויב עס קומט א רעזידענט וואס האט עפעס א אישו, צו ס'איז מיט זיין הויז, צו ס'איז וועגן דיסעביליטיס, צו ס'איז וועגן די גאס וואס ער וואוינט אין, טרעפיק מענעדזשמענט זאכן, קאונסיל טעקס, האוזינג בענעפיטס, כל מיני אישוס וואס מענטשן האבן וואס איז רילעיטעד צו די קאונסיל, און זיי האבן נישט וואו צו גיין, זיי ווייסן נישט וואו צו גיין, קומסטו אלס א קאונסיל, דו רעפרעזענטסט זיי, סאו דו קענסט נעמען זייער קעיס און עס רעיזן מיט די רעלעווענט אפיסערס, מיט די רעלעווענט טיעמס און וויטין די קאונסיל, און מען באקומט אויך טרעינינג, כאילו ווער ענטפערט פארוואס און וואו צו גיין ווען ס'איז דא אזא אישו, ווער דער מענטש וואס איז אין טשארדזש פון דעם, און זיי האבן א דיוטי צו רעספאנדן צו אונז און צו אונז ענטפערן וויטין א סערטען אמאונט אוו טיים, און דאס איז מאוסטלי די ווארק וואס ווערט געמאכט אלס קאונסילמאן. סאו פארוואס טאקע, אויב טאקע עז א קאנסערוועטיוו, דו ביסט דאך א קאנסערוועטיוו, איך האב נישט קיין, מ'האט ממש נישט קיין ווארט, באט איז פארוואס טוישט מען נישט די סיסטעם אז מ'עלעקטעט אריין לעיבער קאונסילערס לאקאל? סאו. ווען אונז קען מען אריין, ווען אונז קען מען עלעקטן אויף די אלע ווארדס לעיבער קאונסילערס, האלט איך וואלסט פארדינט נאך צוויי דריי זאכן, קענסטו האבן אטליסט צען לעיבער קאונסילערס לאקאל. איך האלט קען אויך האבן צען קאנסערוועטיוו קאונסילערס לאקאל. אבער ביסט דאך אלץ נישט קיין מאדזשאריטי, ביסט א קליינע פערסענט, האסט דארטן פיפטי סאמטינג קאונסילערס, פיפטי עיט קאונסילערס, סאו פארוואס זאל מען נישט טוישן די סיסטעם? זיי האבן געדזשאמפן דא צו לאנדאן פאליטיקס. אז אנשטאט צו איך זאג אייביג ברינג יור ענעמי אינטו יור פאקעט רעדער ווי ווי זיך שטיין אז איך בין די איפכא מסתברא. למעשה ווען מ'גייט צוריק און מ'קוקט אויף די דריי דעטע און אויף די פעקטס זעט מען אז אין די פלעצער ווי מ'האט פרובירט אריינצולייגן היימישע קאונסלערס און ס'דא ס'דא היימישע קאונסלערס וואס זענען געווען לעיבער וואס זענען לעיבער ס'דא ס'עקזיסט מ'האט נישט געזען אז זיי האבן א גרעסערן כח וואס יא ווען ס'דא לעיבער קאונסילס אדער סערטען מענטשן וואס ווילן העלפן, וואס זענען גרייט צו העלפן, וואס האבן דיך ליב, איז נישט קיין חילוק וועלכע פאליטיקעל פארטי דו רעפרעזענטס, און מ'וועט דיך ענטפערן, מ'וועט דיך העלפן, און מ'וועט קומען. סאו יור אפיניאן זאגסטו עס נעמט למשל, זירא דיפרענס? ווער? יור אפיניאן ס'איז גייט מאכן זירא דיפרענס זאגסטו? ס'קען זיין ס'וועט מאכן א משהו דיפרענס, איי דאנט טינק ס'וועט מאכן א גרויסע דיפרענס, נאך א פראבלעם איז אז פערסענלי איך איידענטיפיי מער מיט קאנסערוואטיוו פארטי פאליטיקס, איך איידענטיפיי מער מיט וואס די קאנסערוואטיוו פארטי רעפרעזענט, און. איך זאג נישט אז דו דארפסט לויפן, יא, פארשטיי. אבער אויב אויב אלס א קאמיוניטי פערספעקטיוו. אויב די קאמיוניטי האט מארגן דיסיידעד נאך נאך פינף אינגעלייט זיי ווילן לויפן אן לעיבער, גיין אין קאנסערוואטיווס, דיך מיט די אנדערע קאונסילערס ווערן משוגע באליידיגט. סאו ס'איז זייער זייער פשוט. אונז האבן מסתמא אין זייער זייער ווייניג וואס עליינען מיט עקשול לעיבער פארטי וועליוס, און די ריזען פאר דעם איז פשוט אויכעט אז קודם כל למשל ווען ס'קומט צו אזעלכע זאכן ווי לייגן טעקס אויף סקולס זענען אגענסט כל מיני פרייוועט סקולס, כל מיני רעלידזשעס פרידאמס וואס זיי ווילן אוועקנעמען פשוט ווייל זיי זענען אפיציעל מער ליבעראל אבער זיי ווילן אוועקנעמען, איך דארף נישט איך קען נישט אריינגיין אין די דיטעילס פון דעם אבער די פוינט איז אז די לאקעל קאונסיל איז האט זייער ווייניג ווארט ווען ס'קומט אויף עקשול זאכן וואס זיי קענען. אקעי דאס נעמט א טורן דא. משפיע זיין אויף די חיי היום יום פון א היימישע משפחה. און די קאנסערוואטיוו פארטי איז מער עליינד מיט דיינע וועליוס. יעצט וואס גייסטו האבן אז ווען דו זיצט אין די לעיבאר פארטי אז פאר לאקעל אישוס האסטו אביסל מער אינפלוענס. ס'גייט דיך נישט העלפן פאר וויידער אישוס. ווייל בסך הכל א לאקעל קאונסילמאן קוקט דיך נישט אן. נישט נאר דאס, דו מוזט פאלגן, דו מוזט גיין אין די ליין. מיט זייער פאליסיס. מיט די פאליסיס פון די מעין לעיבאר פארטי. וואס טוסטו אויב עפעס געפעלט דיך נישט ביסטו אין א פראבלעם. אונז אלס קאנסערוואטיווס גראדע האבן אונז אסאך מער פרידאם אויף די נושא. אז אונז זענען קאנסערוואטיוו פארטי מעמבערס, אונז זענען א קאנסערוואטיוו קאונסיל, אבער אויב ס'איז דא א נושא וואס עס קומט צו אינטערעסט פון די קאמיוניטי אגענסט אינטערעסט פון די פארטי, איז נעמען די אינטערעסט פון די קאמיוניטי. אקעי, ווערי גוד, כ'מיין מ'גערעדט גענוג פאליטיקס. אבסאלוטלי, און נישט פארגעסן עס קומט עלעקשאנס וואוט קאנסערוואטיוו. תכלית, מואווינג אן פארווארד, ביסט צוריקגעקומען דא קיין ענגלאנד אכצן יאר אלט, יעצט ביסטו צוויי און דרייסיג יאר אלט, געזונטערהייט, אמן. ביסט א בחור, ברוך השם. פארוואס? פארוואס בין איך א בחור? טו בי אנעסט, די פלעין אנסער איז. די ערשטע קוועשן באקומט אייביג ווען איינער פרעגט, מ'קלינגט אן, א שידוך פאר רבי שאול קראדוועט, יא, אוודאי חשוב אינגערמאן, א בעל מידה, איז א מענטש, ער ווייסט אלע כולו מעלות, פארוואס איז ער צוויי און דרייסיג יאר אלט? וואס איז די תירוץ? די פלעין סימפל אנסער איז, ווייל די באשערטע צייט איז נאכנישט געקומען. און דעטס די טרוט, איך גלייב מיט דעם און איך גלייב מיט דעם, און איך פיל עס אויכעט אין א סענס. איך פיל אסאך מאל אז ס'איז א, קען זיין ס'איז א גוטע זאך אז איך בין נאכנישט חתונה געהאט ביז יעצט, ס'קען זיין ס'איז לטובתי. ס'איז דא זייער אסאך צייטן וואס איז זייער שווער, דו פילסט. וואס הייסט אז דו גלייבסט? דארפסטו זיין פונקט פארקערט. דארף זיין פולי אז ס'איז נישט דיין טיים. ס'דא צייטן וואס דו פילסט לאנלי, ס'דא צייטן וואס דו פילסט רידזשעקטעד, אבער ס'דא אסאך מאל וואס איך זעה אויכעט אז כ'האב סערטען בענעפיטס און פרידאמס וואס כ'קען טון וואס ווען איך וואלט געווען יעצט א אינגערמאן מיט אפאר קינדער וואלט איך עס נישט געקענט האבן, און האופפולי וועל איך קענען ענדזשויען יענע פארט אויכעט איין טאג, אבער מ'מוז זאגן אז אזוי איז געווען באשערט. כ'האב געענטפערט דיין קשיא? ווער? האסט געענטפערט זייער יא, האסט געענטפערט זייער. דאס איז די תירוץ. זאגסט זאגסט הבאים ביום קומט ער ווייסט אליינס נישט. ער ווייסט ער ווייסט אליינס נישט פארוואס ער איז סינגל. ווייל זאכן זענען אזוי. קוד בי הי נאוס באט איים סעיאינג זאכן פארשלעפן זיך. די פלוני און די בן פלוני נאך נאכנישט אנגעקומען באט כ'בין זיכער ביסט א יומען ביאינג יא? ביסט א מענטש און דו זעסט דיין יונגערע ברידער האבן חתונה געהאט די יונגערע שוועסטער האבן חתונה געמאכט חברים קדשים שמחות. יא. איך גיי שוין איך גיי שוין צו בר מצוות פון מיינע חברים. גייסט שוין בר מצוות פון חברים. האו דו יו קאופ וויט איט? מיט דיין ס'איז ס'איז זיכער אז ס'טוט וויי יא? זאג נישט ס'טוט נישט וויי. זאג נישט וויי ביסט א ליגענער ווייל מיך טוט עס וויי סאו דיך טוט זיכער וויי. האו דו יו קאופ וויט איט? טו בי קאמפליטלי אנעסט, איך בין זיכער אז פאר רוב מענטשן אזוי ווי דו זאגסט, צו גיין צו שמחות איז זייער שווער, איך ווייס פון פרענדס ס'איז זייער זייער שווער. רוב מאל האב איך נישט די פראבלעם, איך האב באמת נישט די פראבלעם, זיכער נישט ווען איך זעה א אינגערמאן מאכט א שמחה. וועגן דעם פרעג איך דיך, ווייל איך זעה ווען דו קומסט צו חברים'ס חתונות, קומסט צו חברים'ס שמחות און דו פרייסט זיך באמת מיט, סאו מיי קוועשאן איז, האו דו יו דו איט? סאו. ווייל איך פיל מייסעלף ווען איך זעה, לייק, איך קוק אן ווי א ווי א, כ'מיין א, נישט קיין מלאך, באט לייק, קאם אן, ביסט א יומען ביאינג. סאו טו בי אנעסט, איך מיין, איך מיין ס'איז אלץ, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א גרויסע פאט פון אפאר זאכן וואס אלץ איז טייל איינס צו די אנדערע, אבער איי טינק איט אלל קאמס בעק טו די ערשטע זאך וואס איך האב געזאגט, אויב איך גלייב באמת אז מיין באשערטע גייט קומען איין טאג און ס'גייט מיך זיין גוט אין לעבן און ס'איז מיך גוט יעצט אז איך בין נאכנישט חתונה געהאט און דאס איז די בעסטע זאך וואס איז דא פאר מיך און איך קען אזוי ענדזשויען כל מיני בענעפיטס אוו לייף פארוואס זאל איך זיין אפסעט אז איך בין נאכנישט חתונה געהאט און פארוואס זאל איך זיין אפסעט אז יענער האט יא חתונה און סאו איי טינק איטס קאנעקטעד באט איך זעה באמת נישט אז יענער נעמט אוועק איך זאג נישט ס'איז דא אמאל וואס דו זעהסט א גוטע חבר האט חתונה א יאנג קאפל ווייסט בעיקר אין די ערשטע תקופה וואס איז דא זעה די ליבשאפט איז גרויס און ס'ציקלט דיך אביסל פארוואס קען איך עס נישט האבן יא ס'מאכט זיך זייער אבער איך זאל מיך נישט פרייען מיט יענעמ'ס שמחה אוודאי זאל איך מיך פרייען מיט יענעמ'ס שמחה איך בין זייער זייער העפי פאר דעם פערסענלי קען איך ווייס נישט צו ער האט אים געפרעגט וועגן צו ער פרייט זיך מיט יענעמ'ס שמחה. די question איז וויאזוי מאכט דיך א שמחה פילן ווען דו גייסט? זיין איך קוק אויכעט אויף marriage אפשר מיט א ביסל א אנדערע וועג ווי א average מענטש קוקט עס אן, איך ווייס נישט, באט אסאך בחורים בין איך זיכער קוקן עס אן אלס amazing, איך ווייס אז ס'איז אויך דא challenges אין marriage און איך ווייס אז raise ן א family איז נישט easy, און ס'קען זיין אז די וועג וויאזוי איך קוק עס אן איז מאכט עס מיך אויכעט נישט זיין אזוי upset אז איך האב עס נישט, איך ווייס אז מ'טאר עס נישט זאגן אפן אבער אבער ס'קען זיין דאס איז part פון דעם. No no no, it's not a joke, it's not a joke. די עלטער מען ווערט און מען איז single פאנגט מען אן זעהן די פראבלעמען. But איך. אזוי ווי פאריגע וואך האב איך געהערט ווי עפעס אן acquaintance איינער וועם איך קען וואס קען זיין ער גייט זיך גט'ן, I was like wow, that came out of left field. ווייס אז marriage, family, איז מער responsibility ווי enjoyment, און די חלק מאכט מיך נישט זיין jealous פון יענעם, כ'קען זיין jealous פון aspects פון די part but די overall picture בין איך זייער איך בין זייער זייער happy פאר יעדעם איינעם איך גליסט נישט איך בין דאס. יא but ס'קומט אן יא, דו האלטסט שוין דו ביסט דו ביסט שוין יעצט אין שידוכים צען צוויי פערצן יאר שידוכים okay? From the age. 12 לאמיר זאגן. כ'האב געהאט א ברודער פאר מיר, איך ביז כ'בין צוריק אין געלאנד ביז כ'האב עכט אנגעהויבן יא. יעצט ס'גייט אריבער נאך א יאר נאך א יאר נאך א מענטש. דו זעסט אויב ס'פעלט עפעס ביי אונזער וועלט, כ'גלייב דיר שוין גארנישט suggestion שדכנים, דו ביסט שוין אלץ אריבערגעגאנגען די לעצטע א roller coaster וואס איך קען זאגן זייער אסאך מענטשן אריבערגעגאנגען. דו feel אז ס'דא עפעס בעסער וואס מ'קען מאכן community מיט די נושא פון שידוכים? סאו. יעדער זוכט דאך אייביג צו זאג טאקע זיי געזאגט באשעפער באשעפער באשערט וועט אנקומען אלעס פיין וואויל יא? But end of the day אסאך מאל ווילסטו blame ען איינעם פאר דעם יא? Do you think there's anything וואס ס'דארף זיך פארבעסערן דורך שידוכים וואס דו זעסט אין order צו speeding up things? וועגן ס'ווערן ס'ווערן ווייל כ'מיין דו ביסט כמעט לאמיר זאגן פון אונזער generation let's put it I'm kind of your age כ'מיין one half to two years difference יא? But אונזער age כמעט נישט דא קיין אזעלכע אלטע בחורים אין די עידזש, יא? ס'דא גענוג. וויפיל? איך קען גאנץ אפאר, יא. Let's say, וואס איך קען, איך קען זעקס זיבן. But איך זעה ווי די shift גייט יעצט, וויפיל בחורים דרייען זיך יעצט ביי אונז אין Stamford Hill. דו האסט יעצט בערך 150 בחורים, יא? 150 בחורים וואס זענען out of ישיבה, נאכנישט engaged, וואס זיי הייבן יעצט אן די journey. אלע זאלן האבן שידוכים בקרוב ממש, יא? I can see אויב something doesn't change within the ער זאגט עס מיט אזא, יא יא יא, of course, of course גייען זיי חתונה האבן. פון שידוכים, גייט דא זיין אין צען יאר ארום א crisis פון 32 יעריגע באקעס. אין אמעריקע האסטו שוין די crisis, אין ארץ ישראל האסטו שוין די crisis, דא פילן זיך נישט אזוי ווייל אונז זענען א קלענערע community, so from your experience, like איך וואלט געקענט פרעגן די question צו צענדליגע אנדערע מענטשן, א שדכן, א מחנך, און א משפיע, און א therapist, איך פרעג דיך פאר א reason because you're actually in the moment. So וואס האלטסטו וואס דו זעסט ווען מענטשן טראגן שידוכים, אדער דו פילסט אז מענטשן טראגן דיך אן completely wrong זאכן, אדער דו האלטסט אז מענטשן האבן דיך נישט ארויס ווער דו ביסט, what do you think the problem איז? ס'איז זייער זייער א שווערע question צו ענטפערן. I'm giving you all the time. איך ענטפער עס נישט אלס א expert, איך גיי עס ענטפערן פון וואס איך טראכט, ס'מוז נישט זיין א מיין תשובה, דיין תשובה. איז אזוי. But א תשובה nevertheless. ס'געווען תקופות וואס ס'קען אריבער גיין אפשר א יאר אדער מער וואס קיין שדכן האט אפילו נישט אנגעקלינגען suggest ן עפעס. און די סיבה, און by the way איך קען נישט האבן קיין, איך זאג וועגן blame ען, איך blame קיינעם נישט. איך קען נישט blame ען קיין איין שדכן וואס וויל נישט גיין אנטראגן א שידוך ווייל פארוואס יא? פארוואס זאל א שדכן גיין אנטראגן א שידוך פאר anyone? ס'איז א painful difficult complicated job וואס די appreciation פאר דעם איז אין די ערד. Zero. So איך קען איך blame נישט קיינעם נישט. באמת נישט. און friends קען איך אויך נישט קומען מיט קיין טענות ווייל יעדער איינער פילט uncomfortable און אויב ער גייט נישט אויב ער גייט נישט ליב האבן די idea איך קען קיינעם נישט blame ען. וואס יא? די מציאות איז אז פאר שדכנים צו גיין אנטראגן א שידוך פאר א בחור וואס איז out of די ישיבה סיסטעם וואס איז אביסל עלטער it's a massive red flag ווייל ער ווייסט אז סיי די בחור גייט זיין מער picky, סיי סגייט זיין שווערער צו טרעפן עפעס suitable, סיי די בחור האט שוין א מיינונג, סיי די parents פון די מיידל גייען אפשר זוכן דווקא א learning boy, לאז מיך אפ פון דעם, לאמיך גיין צו standard ישיבה בחורים, לאמיך גיין אנטראגן standard ישיבה בחורים שידוכים, דאס איז די ערשטע זאך. צווייטע זאך איז דא שדכנים וואס פרובירן יא צו זיין אביסל out of the comfort zone, פרובירן יא צו גיין די extra mile און יא אנטראגן שידוכים פאר די סארט זאכן, די מציאות איז עס איז שווער, די מציאות איז אז בחורים וואס זענען עלטער, זיי האבן שוין, זיי ווייסן שוין בערך וואס זיי ווילן אין life, זיי האבן שוין ideas ווי אזוי זייער life דארף אויסקוקן, זיי זענען ווערן שוין picky און ס'איז דא זייער זייער ווייניג עלטערן פון מיידלעך וואס זענען גרייט צו נעמען working boys. It's it's just how it is. די working boy זאך דארף מען ארויסהאקן. די working boy דארף מען ארויסהאקן. ווער ס'דארף טוישן די נושא ווייס איך נישט, אונז האבן פרובירט, אונז האבן גע launch ט אפאר יאר צוריק האבן אונז גע launch ט א program זיווג, כ'ווייס נישט געדענקסט, וואס אונז האבן געוואלט אביסל פרובירן צו טוישן די נושא, למעשה האט זיך עס נישט אויסגעלאזט טיף פון דעם, ס'קען זיין מ'דארף עס relaunch ן at some point, Most but וואס אונז האבן probably. דעמאלטס פרובירט צו מאכן איז מאכן אפאר זאכן צו טוישן די concept, which is one, צו ברענגן מער געלט צום טיש פאר די שדכנים ווען זיי האבן א successful שידוך ווייטער, צווייטע זאך איז to pay up front פאר שדכן. to work on די שידוכים ווייל די success rate איז זייער low האט מען געוואלט נעמען א שדכן פאר upfront פאר דעם נעם דו האסט די געלט אויף אזויפיל א חודש ארבעט אויף אזויפיל שעה א חודש אויף שידוכים פאר די list פון בחורים דאס האט מען געוואלט מאכן סאו האט מען געוואלט מאכן marketing מיט events פאר עלטערן פאר טאטעס פאר צו טוישן די concept אויף working boys סאו מ'האט געהאט כל מיני ideas וואס מ'האט געוואלט מאכן למעשה איז יעדער איינער וואס איז געווען involved דעמאלטס געווען צו busy מיט אנדערע זאכן און. אפשר דארף טאקע צו refresh ן ווייל די דריי points זאגט ער זייער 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 וויכטיגע points. יא ס'דא אסאך זאכן וואס מ'קען טון ס'איז איך האב זייער שטארק די צווייטע point פון צאלן upfront פאר א מענטש, get a paid job, מאך טויזענט פונט א וואך, און דו האסט א list פון בחורים, הייבן צו זוכן, הייבן צו מאכן research, הייבן צו גראבן, ס'איז actually זייער זייער א גוטע idea. און די צווייטע idea איז events, איך מיין ס'איז אסאך boil down to education. Education איז אסאך פון דעם, אונז האבן אויך געהאט, ווייסט מען, סתם marketing campaign ideas וואס דו קענסט טון, וואס דו קענסט טוישן א concept פון א מענטש האט אין mind אויף א working boy, דו קענסט עס טוישן מיט צוויי דריי points וואס דו האקסט אריין, דו ווייסט דאך ווי שטארק marketing ארבעט, דו האקסט אריין אין איינעם קאפ צוויי דריי points, דו קענסט טוישן. איך האלט אז היינט צוטאגס א בחור וואס וויל נישט זיצן א גאנצן טאג און איז א working boy איז א מורא'דיגע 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 מעלה, כ'האלט ער שטייט אויף צופרי ער גייט דאווענען, האט א responsible job, האט קביעות עתים ביינאכט, ווי שענער און בעסער קען דאס זיין אז א מיידל באקומט א בחור וואס איז responsible, ער קומט מיט cash אין hand, ער איז א responsible מענטש, ער ארבעט, טוט עפעס אויף, פארוואס דארף די gap אנפאנגען, אה, הרי את מקודשת לי, boom, יעצט קענסטו גיין ארבעטן, ביפאר. קיינער האט נישט קיין פראבלעם אנצוטראגן א א working boy, but נישט פאר זיין טאכטער, נישט פאר זיין טאכטער. פאר א צווייטן איז עס זייער גוט, but נישט פאר זיינס. נישט קענסט נישט פארוואס? ס'מאכט קיין sense. Terrible. יא, איינער וואס זוכט א learning boy וואס זאל בלייבן לערנען נאכן חתונה, הונדערט פראצענט נעם א learning boy, נעם א ישיבה boy, די וויכטיגסטע זאך, די הייליגסטע זאך, די העכסטע זאך. נאר אויב ער קען afford ן אויסהאלטן. Exactly. אבער אויב דו נעמסט א ישיבה boy וואס איז א ישיבה boy נאר ווייל ער זוכט א שידוך און וועגן דעם בלייבט ער אין ישיבה און ער גייט גיין ארבעטן נאכן חתונה, איז ביסטו סאך סאך מער safer מיט נעמען א actual working boy וואס דו ווייסט אז ער האט שוין א דזשאב, אז ער שטייט אויף יעדן אינדערפרי, אז ער איז committed, אז זיין boss פילט אז ער קען rely ען אויף אים, אז ער בלייבט היימיש חסידיש despite being a working boy, ביסט much much safer ווייל דו קענסט שוין predict ן ווי אזוי ער גייט זיין אלס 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 אינגערמאן. נעמסט א בחור וואס איז אין ישיבה און גייסט אים מאכן א working boy, דו ווייסט נישט ווי אזוי ער גייט shape ן out to be, so definitely ס'איז. What a good point. Excellent point. אז ווען דו נעמסט איינער וואס איז שוין אראפ, און דו ווייסט ווי ער שטייט, at least ווייסטו עפעס. דער learning boy, האסט נישט קיין אהנונג, ווייל דו ווייסט דאך אז ער איז נאר אין ישיבה, דיך צו, אז ער איז אין א ישיבה, אזוי קען ער האבן א גוטע שידוך, אז ער קען גלייך גיין ארבעטן אויף א זאך וואס ער האט קיינמאל נישט געטון. Crazy system. Topic יא, איז, זיכער געזאגט, צוועלף דרייצן יאר שידוכים, ווי ווי פילסטו עס פארהאנקלט געווארן? ס'איז זיכער rotation פארוואס ס'פארט רוב מענטשן, ס'קומט twenty six twenty seven boom, ס'איז עפעס געשעט. כ'האב געמאכט א poll amongst some of my friends פאר א יאר צוריק בערך, כ'ווייס נישט ווער עס איז געווען. כ'האב גענומען בחורים פון מיינע פון מיינע פון twenty five and up געדענק איך, כ'האב גענומען different ages בחורים, כ'האב זיי געפרעגט וויפיל מאל זענען ענק געווען אויף א date as a result of a suggestion פון א שדכן. די answer איז געווען staggering, רוב די average 25 יעריגע בחור איז געווען אויף zero dates. Zero. פארוואס? ס'איז געווען, ס'איז געווען אפאר וואס זענען געווען אויף איינס, ס'איז געווען אפאר. א date הייסט א בשעה. א בשעה, יא, whatever. ס'איז געווען אפילו, איך האב געהאט friends פון 28, 29, 30, 31, ס'איז נאך איינס, צוויי. פארוואס? דאס האבן מענטשן suggest ן נישט? דו think this type. מיין experience איז געווען אזוי, okay, זייט זייט די פאדקעסט האט זיך אנגעהויבן איז אביסל ארויף די די amount פון מענטשן וואס suggest ן, איך ווייס נישט, האט מען די פאדקעסט אבער whatever. יעדער זאל ארויסגעבן א פאדקעסט. But מיין experience פאר דעם איז געווען אז מענטשן פשוט טראגן נישט אן. מענטשן טראגן נישט אן מענטשן. דו באקומסט, קודם כל אזוי, אויב דו האסט צוויי דריי זאכן וואס א מענטש וואס מ'האט דיך אנגעטראגן און ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט, אפילו ס'האט גארנישט געהאט מיט דיך, באקומסטו א נאמען אלס אה ער זאגט ניין ער איז fussy ער דאס ער זוכט נישט האלט נישט פון חתונה, מ'באקומט כל מיני stickers stamps וואס מ'לייגט אויף דו זיך פילסט ארויף. באקומען עפעס א נאמען? כ'בין זיכער אז יא, כ'ווייס נישט, כ'האב שוין געהערט כל מיני מענטשן זאגן מיך אה דו דו האלטסט נישט אזוי דו ביסט אזוי, גוט okay האט מחליט געווען אזוי, fine no problem, כ'מאך נישט צוטון פון דעם. So אבער אבער אזוי ווי געזאגט, שדכנים בעצם זוכן נישט זיך אריינצולייגן אין דעם, ס'איז קיינער נישט אינטערעסירט אין דעם, קיינער האט נישט קיין mission, ס'איז זייער זייער ווייניג שדכנים וואס זוכן באמת צו העלפן א בחור, און ס'דא working boys וואס יא ס'איז אביסל מער א שווערע case, ער ווייסט שוין וואס ער וויל, ער איז limited אין די options וואס ער וויל, נישט יעדע, אפילו מיידלעך וואס זענען יא גרייט צו נעמען א working boy ווילן דווקא א באפוצטע working boy, אזוי אדער אהין אדער אהער, ס'דא כל מיני whatever, ס'איז אביסל מער complicated, און שדכנים, most of די שדכנים just stay away from it, כ'קען זיי נישט באשולדיגן אזוי ווי געזאגט, I don't blame them, זיי זענען גערעכט, ס'לוינט זיך נישט, ס'איז א waste of your time. וואס די solution איז? כ'ווייס נישט. כ'מיין כ'מיין דאך כ'האב טאקע אריינצוגעבן אביסל מענטשן זענען לעצטנס עלטערע בחורים זענען חתן געווארן, רוב. איך מיין אז די רעבעס היינטיגע טעג דארפן אנהייבן address ן די situation אלס א serious problem. אפשר אנהייבן אריינברענגען ארבעט אין ישיבה, מ'זאל עס נישט אראפקוקן. יענע שידוכים איז געמאכט געווארן דורך friends און family, נישט קיין שדכנים. יא, and I think it's actually the duty. איך געדענק ווען ס'פלעגט זיין די דאגה, ווער וועט זיין די שדכן? אה, publicly וועט מען נעמען יענע פעטער, יענע מומע, publicly, who cares? ווען ס'קומט צו די סארט שידוכים איז אויף די friends, ווייל זיי האבן ארויס געווענליך מער ווי anyone, מער ווי די טאטע און מאמע, מער ווי anyone האבן זיי ארויס וואס דער בחור איז און וואס קען ארבעטן פאר אים, און I think it's mostly פשוט ווייל מען האט מורא אז די friend גייט געטשעפעט ווערן אז טראג דיך אן דאס אדער אפשר גייסטו נישט דאס אז מען avoid פשוט פון אריינגיין אין די נושא. I can agree on that, יא. איך אסאך מאל like. דו האסט מיך שוין אסאך מאל געטשעפעט מיט זאכן וואס האסט מיך אנגעטראגן. ווייל איך האב דיך עס try איך, יא. איך call און דו זאגסט מיך just get lost. וואס ווילסטו דא פון מיך? דענקסט א phone call somehow like hello? פיצל אפ. ס'דא אויך, אה דאס איז אויך נאך א זאך, למשל ס'דא אסאך מאל. איך ציטער יעדע מאל פאר איך call דיך, like okay גיי איך יעצט כאפן די. איך האב דיך שוין אפאר מאל געזאגט אבער יא. הונדערט פראצענט, אבער צוואנציג מאל ניין. בסדר. ס'איז דא, נישט צוואנציג מאל ניין, סך הכל, לעטס נאט אווער עקזעדזשערעיט, צוויי דריי מאל געזאגט ניין. ס'איז דא אזוי, ס'איז דא אסאך מאל וואס אויכעט מענטשן קומען אויף מיט א געדאנק וואס 27 אנדערע מענטשן האבן שוין אנגעטראגן. און זיי קומען מיט די גאנצע שמחה, כ'האב א פערפעקט שידוך פאר דיך. די אלע 27 מענטשן פארדעם האבן שוין געטראכט דאס איז די פערפעקט זאך, ס'האט די ערשטע מאל נישט געארבעט, ס'האט די צווייטע מאל נישט געארבעט, די דריטע מאל האבן שוין ביידע געזאגט ניין, און אזוי ווייטער. און ס'פשוט, ס'גייט אריין אין א pattern וואס מ'מיינט אה, האלט ביי גארנישט. פארוואס? פארוואס? ביסט נישט די ערשטע וואס טראכט פון די idea, די idea happens to be so נישט relevant. Move on. קיצור, so דער נושא פון שידוכים, ס'דארף, ס'דארף א גרויסע אויך א גוטע point. דו מיינסט, דו ביסט אויפגעקומען מיט די וועלט'ס גרעסטע שידוך, בעסטע שידוך, און דו ווערסט געוואר אז נישט, blame ט מען דעם חתן. די מיין דער בחור. ווייס איך נישט. מען ברויך עפעס טון וועגן דעם. ברויך טון אסאך וועגן דעם, יא. פילסט קיינמאל נישט lonely? אליין, יום טוב, שבת. יא, ס'איז definitely דא. Holidays. רוב פון דיינע friends האבן חתונה געהאט, יא? Can I say that? Most of your age friends are married? און עס קומט אסאך מאל, עס קומט די busy צייט, יעדער איז busy מיט זיין לעבן, ס'איז אסאך מאל like דו גייסט זיך א טראכט like, what am I doing now? So באמת איז אזוי, ברוך השם, היות אז רוב מיינע friends האבן שוין חתונה געהאט זיבן אכט יאר צוריק, איז שוין דא אפאר וואס האבן זיך גע'גט ביז יעצט. Okay. ס'איז נישט קיין joke, ס'איז serious. Good one. ס'איז א ווערטל אבער ס'איז נישט קיין ווערטל. ס'איז נישט קיין ווערטל, ס'איז אמת. ווייל ליידער איז דא אסאך מענטשן וואס האבן difficulties אין marriage, ס'איז זיי נישט אזוי באקוועם אינדערהיים, און אסאך מאל קענסטו יא ארויסגיין פארברענגען מיט friends אפילו נאך חתונה געהאט, נישט די ערשטע תקופה. אבער איך בין שוין געווען צוגעוואוינט פון די צוואנציג אדער פינף און צוואנציג יעדע צוויי יאר טוישט מען די circle פון friends. טוישט, אמאל טוישט זיך די עידזש, אמאל די style, אמאל אבער מ'דארף זוכן נייע friends יעדע תקופה. ס'ווערט שווערער און שווערער מיט די עידזש. אבער יא, היינט רוב מיינע חברים זענען anyway חתונה געהאט, ס'איז שווער אסאך מאל. די נושא פון למשל יום טוב מיט שבת האט מען דאך. ס'קען פילן איינער וואס איז נישט חתונה געהאט, קען עס פילן זייער purposeless. Like, what am I doing? How am I do Everybody sort of האט א purpose. So ווען זיי קוקן אן זייער friends חתונה געהאט, איז עס נישט out of sort of jealousy, אז יענעם גייט גוט. ס'איז מער אויף די point פון, wow, יענער האט מער א ציל. יענער האט א זיין שיף פארט שוין, שוין אוועקגעפארן, you know? גערעדט און ס'איז יעצט מ'האט געמאכט אביסל פאר פאר יום טוב האט מען ארויסגע push ט אביסל אויף די נושא וואס די ערשטע פאר יאר וואס איך בין געווען געווען טאקע זייער זייער שווער ווייל איך בין געגעסן יעדע וואך שבת אינדערהיים און על אף ביסט מיט family אבער ביסט נישט מיט friends פילט עס lonely דו ביסט מיט family א גאנצע וואך ביסט מיט family holiday ביסט מיט family אינמיטן וואך יעדע נאכט ביסט מיט family שבת יום טוב at some point וועסטו so די ערשטע געווען זייער שווער ברוך כ'האב עס השם אראפגערוקט. היינט קען איך זאגן מסתמא איך עס פיר פינעף סעודות א יאר אינדערהיים. איך בין outside איך בין invited כמעט יעדע שבת יעדע יום טוב אלע סעודות, friends דיין טאטע און מאמע אנדערע פילן נישט אז דו מענטשן. ווילסט נישט זיין אינדערהיים? אדער האסטו א open relationship מיט זיי? איך האב זייער זייער comfortable און open relationship מיט זיי און זיי ווייסן פשוט איך enjoy מער סעודות מיט friends, ס'איז נישט קיין עוולה, איך עס איך enjoy אויך time מיט זיי, איך spend quality time מיט מיין parents, אויף average דינסטאג נאכט איך וועל זיצן מיט זיי א שעה צוויי ביינאכט אינדערהיים און שמועסן און פארברענגען, איך האב נישט קיין שום פראבלעם, איך בין זייער זייער באקוועם מיט זיי, אבער שבת איז א צייט וואס דו ווילסט זיין אביסל מער ווייס איך מיין easy going, דו ווילסט פארברענגען מיט friends, שמועסן אביסל, ס'איז נישטא קיין pressure פון ארבעט און דאס. So דער חלק איז טאקע זייער זייער important. אויב דו ווילסט נישט אנטראגן קיין שידוכים פאר א בחור at least invite זיי פאר א סעודה. נישט נאר בחורים, ס'דא אויך גרושים, ס'דא מיידלעך, ס'דא דאס. ס'איז משוגענע משוגענע הצלה פאר א עלטערע בחור וואס ס'איז אים lonely, ס'איז אים שווער, ס'קען אסאך מאל זיין זייער depressing. אבער אז ער ווייסט אז ס'איז דא מענטשן וואס זוכן זיין גוטס, וואס enjoy ען זיין company, וואס וואס enjoy ען צו אים invite ן, ס'מאכט אים פילן אז ער איז accepted, אז ער איז wanted. אז ווייסט איך מיין, ער איז נישט קיין פלעק, ער איז נישט קיין פראבלעם, ער איז נישט קיין איינער וואס איז rejected, ס'מאכט זיך פילן way more accepted, און אויך ס'געבט דיך quality אביסל quality אביסל גוטע צייטן אין life, פארברענגען גוטע סעודות מיט מענטשן, so דאס איז משוגע א וויכטיגע זאך און איי קאנט עקספרעס אינאף האו אימפארטענט איט איז. ס'איז אינטערעסאנט אויך וואס איך טראכט יעצט סתם אזוי ווייסט ס'דא אפילו עלטערע בחורים זאכן אין כמעט יעדע פלאץ איז דא אזא בית מדרש פאר בחורים ס'דא ווייסט מענטשן טרייען צו העלפן בחורים איך טראכט אז פאר מיידלעך איז גארנישט דא. יא. ס'איז אסאך סאך שווערער. נישט נאר אז ס'איז נישט דא פאר מיידלעך, די ס'דא מענטשן וואס האלטן זייערע טעכטער אינדערהיים ווייל זיי זענען נאך א גוטע מיידל. ביי די אכצן, ניינצן, צוואנציג האבן זיי געהאט א עלטערע ברודער, זיי זענען יעצט שוין 28, זיי ארבעטן ערגעץ און נאכדעם לויפן זיי straight אהיים, ווייל זיי זענען דאך א ערליכע מיידל. ערליכע מיידל איז נישט אויפן גאס. און אזוי ווערט מען עלטער און עלטער. דאס איז א ווייל גוטע ברוך איז point. מער accepted די זאך אז מ'קומט און מ'נעמט זיך צוזאם, מ'דארף דאווענען א מעריב, א שחרית, מ'גייט אין בית מדרש, א טשולענט, דאנערשטאג נאכט, און למשל דא איז אויך דא, ס'איז דא אהבת תורה דא אין סטעמפארד היל וואס איז פון משוגענע העלפט פאר אסאך אסאך חברה, איך אליין איך pop אריין דארטן כסדר, און איך האב כ'האב מסתמא איך מיין כ'האב דאס די מענטשן ביי די אונז האבן געהאט יואלי שווארץ דא אויפן episode, so ער האט אויך געהאט arranged פאר א group פון working boys זענען געווען באמת חסידישע ערליכע בחורים וואס האבן געהאלטן ביים דאווענען ביים לערנען זיי האבן פשוט געווען אין ארבעט, so האט מען געהאט די אנשי אמת קבוצה. וואס ביז היינט גייט עס נאך אן מיט, כ'מיין על אף רוב זענען שוין חתונה געהאט איז נאך דא אפילו מ'קומט נאך שבתים און זאכן, so so ס'איז זייער זייער וויכטיג און פאר מיידלעך איז אסאך סאך ווייניגער דא. איך שטעל יעצט א million dollar question וועגן דיין traveling, okay? דו פארסט יעדע פאר חדשים, געסט א פיץ אפ פאר זעקס וואכן, פינף וואכן, solo travel, come on, how do you do it? אליינס? דו enjoy סט עס? קודם כל איך enjoy עס. עס איז wrong. איך ווייס, אין New York איז נישט דא קיין פלאץ פאר, איך ווייס נישט וועגן England, but חבד, א חסידישע מיידל גייט צו חבד? א חסידיש מיין איך like סאטמאר בעלז. צו איך וואלט עס enjoyed מער מיט company? קען זיין. אבער unfortunately וואס זאל איך טון אז at this פאר א age. וואך צוויי ביסט געפארן לעצטע מאל זיך זעקס וואכן א צי צו Japan צו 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 איך ווייס נישט ווי דארטן. ער וויל זען די וועלט. פיר וואכן ווייסטו sorry. Okay דארט איז געווען זייער זייער simple so א גרויס חלק פון יענע נסיעה האט פשוט געהאט צו טון מיט די fact אז איך האב געדארפט אנטלויפן מיין מציאות. Sorry. וואס הייסט אנטלויפן די מציאות? איך בין געווען ס'איז געווען נאך א תשרי וואס איך בין געווען ראש השנה יום כיפור סוכות אלעס אין לאנדאן און אלס איינער וואס זוכט יא צו אוועקפארן ווען מען קען נאר און איך enjoy travel זייער אסאך, איך ווייס נישט צו ס'איז די part אז איך וויל אוועקלויפן פון מיין reality, אדער ווייל איך enjoy צו explore ן. דאס איז א גוטע therapy session. אדער ווייל איך enjoy צו whatever. א mixture פון זאכן, איך enjoy travel ן, איך enjoy explore ן, איך enjoy צו אוועקלויפן פון מיין reality. ס'איז א mixture פון אלעס, דאס איז די מציאות. און דעמאלטס בין איך, איז געווען נאך א תשרי וואס איך בין געווען דא אינדערהיים, איך בין געווען זייער like, okay, איך האב געוואלט אוועקפארן ראש השנה, איך בין נישט אוועקגעפארן. איך האב געוואלט אוועקפארן יום כיפור, איך בין נישט אוועק, איך ווייס נישט איך האב געוואלט אוועקפארן יום כיפור, ווייל דער איז נישט געווען דעמאלטס פונקט די. פארסט יום כיפור צו די רבי, ניין? ניין, יום כיפור נארמאל קערעסטיר. Okay. אבער ס'איז שוין, ס'איז שוין נישט געווען, ס'איז פונקט א יאר פארדעם בין איך געווען אין בודאפעסט, געווען זייער געשמאקע מנין, יענע יאר נישט געווען, so whatever, בין איך געבליבן אין לאנדאן, געהאט זייער געשמאקע מנין דא. אה, that's you. יא. די יאר ביסטו דא? איך ווייס נאך נישט, מ'וועט זען, ארי מאכסט א מנין? מוז מאכן מנין די יאר, ס'איז א הערליכע מנין לעצטע יא, יאר. ס'איז זייער שיינע מנין, ס'האבן געהאט ארי אלס בעל תפילה פון מוסף, און ס'האבן געהאט שיינע בעלי תפילות, שיינע vibe. חכמי ירושלים, יא. So, שפעטער האב איך געוואלט אוועקפארן סוכות, איך בין נישט אוועקגעפארן, איך בין געווען דא סוכות. Funny people. So, ס'איז געווען א opportunity, איך האב געדארפט זיין אין אמעריקע, איז די שאלה איז געווען צו דו פארסט קיין אמעריקע אהין און צוריק, אדער צו מ'גייט נוצן די opportunity און עס מאכן און cover ן נאך אפאר, איך האב איך האב אויף מיין אויף מיין אויף מיין Google Maps האב איך פול מיט אזעלכע pins פון פלעצער ווי איך דארף אנקומען, און רוב פון מיין travel by the way איז ארום כשר'ע restaurants usually, אויב ס'דא א כשר'ע restaurant עק וועלט ווייס איך usually פון דעם כשר'ע restaurant גוטע cocktails מיט cigars דאס ווייס איך. יא אבער די travel איז based אויף אויף די food. אויף די food און. זייער אינטערעסאנט אבער דו פארסט טאקע צו זייער אסאך פלעצער איך זעה דו פארסט צו וועלטן, איך זעה דו האסט נישט אזוי שטארק ליב צו experience ן culture וואס איך פאר, איך האב ליב צו שלאפן, אין אינדיע האב איך ליב צו ליגן אין די mud און זייער עקל די בעטן די, איך האב ליב איך קום צו א פלאץ צו experience ן די culture, experience ן זייער פלאץ די vibe די feeling, און דו האסט מער ליב צו פארן hotels food. ס'דא מענטשן ס'דא מענטשן וואס פארן אויף דיך, ביני, קיווי, זענען זייער זייער culture travel, experience travelers, זיי ווילן זעהן, זיי ווילן experience ן, זיי ווילן מיטלעבן, זיי ווילן, ווייסט וואס כ'מיין? ס'איז זייער זייער דאס, איך בין משוגע luxury traveler, איך וויל מיין comfort, איך וויל מיין food, איך וויל מיין טרינקען, איך וויל מיין air condition, מיין views, מיין מאטראץ, מיין hotel five star, איך בין זייער, איך דארף מיין business class, איך האב ליב מיין. און נאכדעם וואונדערט מען זיך ער טרעפט נישט קיין שידוך. איך פאר מער פאר, איך פאר based אויף food, איך פאר based אויף luxury experiences, איך וויל, איך וויל, דאס איז מיין style of travel, יעדער האט זיך זיין style of travel, ס'דא מענטשן וואס פארן מקומות הקדושים, דאס איז זייער style, זיי enjoy ען קברים, fine, איך האב נישט קיין פראבלעם, ווייסט וואס איך מיין? So יעדער איינער האט זיך זיין style and you just have to go with it, און ס'איז נישט דא קיין איין זאך וואס זאגט אז נאר אזוי קען מען travel ן אדער אזוי מוז מען travel ן, דאס איז וואס איך enjoy. און און איך בין דעמאלטס געווען אין א phase וואס איך האב אפגעמאכט אז you go all in, אז כאילו. אבער ס'איז אויך, און יעצט זענען מיר אויך solo, so שאלה צו דו enjoy סט solo travel, פשוט אסאך מאל טראכט איך, כ'מיין איך בין געפארן קיין פראנץ אפאר טעג, אפאר וואכן, יא, איך בין אליינס, און שפעטער גיין איך walk ן אויפן גאס, כ'האב געגעסן פאלאפל, כ'האב געזעסן, כ'האב מיך געפילט אזוי lonely, like איך עס א פאלאפל, like hello, איך דארף האבן איינעם דא, ווייסט, כ'האב געפילט געשמועסט מיט די מענטשן, כ'האב כמעט כ'האב כמעט גערעדט צו די brick wall, like, לאמיך רעדן, דו האסט נישט קיינמאל די feeling, אדער פשוט דו enjoy סט, לאמיך יעצט אפ, לאמיך לעבן, כ'קען קומען, כ'קען אויפשטיין ווען איך וויל, כ'קען גיין, כ'קען לעבן מיין לעבן. So היות מיין travel איז געמאכט אז איך פרוביר צו cover ן ווי מער, און איך בין always on the go, איך בין כמעט קיינמאל נישט מער ווי צוויי דריי טעג אויף א פלאץ, I'm always on the go, I keep myself busy פלאנען די נעקסטע טאג, פלאנען וואס מ'גייט טון, וואס ווי וואס גיי איך cover ן מארגן זיך זען, און I also פרוביר, ווייסט כ'מיין איך פרוביר צו מיך האלטן busy מיט status, upload ן אביסל content, שרייבן, מאכן יעדער זאל ווייסן, Status! ס'איז נישט אפן פאר פרעמדע subscribers, but but יא איך טו אביסל פון דעם, I keep myself busy with that, but ס'איז definitely למשל אויף די אויף די חודש travel וואס כ'האב געמאכט, ס'איז געווען נאך דריי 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 וואכן וואס כ'האב נישט געזען קיין נפש חי וואס איך האב געקענט, כ'האב נישט געזען קיין איין familiar face נאך דריי וואכן, ס'ווערט שווער, דו דרייסט זיך אין טיילאנד אין Japan אין סינגאפור, קענסט נישט קיינעם, דו רעדסט נישט מיט קיינעם וואס דו קענסט, at some point it becomes difficult, but ביסט אויף א mission, דו keep yourself busy און you move on, דו גייסט ווייטער און that's it. You know it's gonna end. You would have preferred going with someone else, נישט דו גייסט אליינס. I would have much preferred going with company, ס'ווענדט זיך אויך וועלכע company, ס'דא אסאך מאל company that you prefer not to go with that company, אז גראדע גיין אליין. איך sound ווי אזא ענגלישער דא. איך האב דיך איינמאל גע join ט אינמיטן א trip. יא, so דאן קען מען גראדע enjoy ט, איך וואלט געפארן מיט דיך נאכאמאל, אבער ביסט קיינמאל נישט available, אלעמאל ביסטו busy מיט אנדערע זאכן, so בקיצור. נא די ווינטער גייט מען אביסל travel ן. מ'גייט פארן? Okay, so we'll book a tent מיט מיט share ן. מ'דארף זען די וועלט, כ'האב מצוה צו זען אויפן וועלט. באשעפער באשאפט א שיינע וועלט, מ'דארף עס גיין, מ'דארף עס גיין, מ'דארף עס גיין קוקן. יא, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם אז. און דו פארסט אמאל צו דיין רבי? פאר איך. דו ביסט גאנץ, איך מוז זאגן, קיינער ווייסט נישט, מ'גייט עס ארויפברענגען דא. Okay. דו ביסט א שוואנץ, okay? יא. ווען דיין רבי פארט. אה, שוואנצים. וועלכע חסידות גייט איך לאזן דיך גייט לאזן דיך זאגן because ס'איז נישט מיין ס'איז איך האב boundaries. איך זאג די ערשטע האלב דו קענסט זאגן די צווייטע האלב. ס'דא איין האלב. בעלז מאכניווקא יא. זאג דו מאכניווקא איך האב זאגן בעלז. נו. It's fine. מאכניווקא. פארסט צו די רבי גייט צו אמעריקע דו enjoy סט די זאכן די חסידות די vibe אדער? So מוזט פארשטיין איין זאך איך האב געלערנט אכט יאר אין ישיבה אין ארץ ישראל איך האב נישט enjoyed די גמרא אזוי שטארק יא so איך האב מיך געדרייט זייער אסאך ביים רבינ'ס שטוב און איך בין אויפגעוואקסן דארטן, איך בין איך פיל זייער זייער connected צו די פלאץ און צו די מענטש, און איך ווייס נישט איך בין א שוואנץ אבער איך פאר נישט איך פאר נישט יעדע מיטוואך דאנערשטאג קיין קיין איזראעל צום רעבן. דו פארסט איין יום טוב נארמאל פארסטו ניין ווען איך פלעג פאר איך פלעג פארן אמאל סאך מער איך ווייס נישט איך פלעג זייער שטארק ליב האבן שבועות שמחת תורה פורים איך פלעג ליב האבן די יום טוב ביים רעבן אבער אבער היינט איך פאר זייער ווייניג ווייל איך איך enjoy נישט איך enjoy נישט ארץ ישראל אזוי שטארק זיכער נישט בני ברק. דאס ווייס איך. So so איך פאר נישט אזויפיל קיין ארץ ישראל אבער ווען די רבי קומט קיין לאנדאן די רבי פארט קיין חוץ לארץ קיין אמעריקע. דו פילסט א connection מיט אים? דו פילסט זיך part פון דעם דארטן? איך פיל זייער שטארק part of the family אפילו אפילו איך בין נישט necessarily איך גיי נישט אריין אזוי שטארק אין בית מדרש דא אדער דאס איך פיל זייער זייער שטארק part of the family איך בין אויפגעוואקסן דארט איך בין embedded אין דעם איך לעב בעלז איך אטעם בעלז איך איך ס'איז part פון מיין ס'איז part פון מיך וואס זאל איך טון דאס איז וואס כ'בין אויפגעוואקסן אויף so I'm really connected to it און אפילו די קליינע politics די קליינע זאכן וואס גייען פאר וואס זענען ווייס איך מיין אסאך מאל צווישן דעם מוסד און יענעם מוסד וואס זענען חסידות אלעמאל דא אביסל איך enjoy זייער שטארק איך בין אלעמאל זייער אינטערעסירט אין דעם so יא so ווי איך קען ווען ווען די רבי קומט קיין לאנדאן זיי זאגן אז ער איז א מענטש וואס זיי זאגן אז ער איז א רבי וואס איך האב דאך אסאך חברים וואס זענען מאכנובקע ער באמת care ט פאר זיינע מענטשן ער פרעגט זיך נאך ער איז זייער א ווארעמע מענטש. און ער קען נישט טרעפן קיין און ער קען נישט טרעפן קיין שידוך פאר אים? genuine מענטש, א זייער איידעלע מענטש, און איך בין איך בין איך האב זייער connected צו די חלק, איך I won't hide the fact, ס'איז געווען צייטן וואס איך בין געווען זייער disappointed מיט די fact אז איך בין א part פון א קליינע חסידות וואס נישטא קיין מצב, ריזיגע buildings, פארענטשעס מיט זאכן, איך בין איך בין part, איך בין איך בין יונג וואס איך בין, איך האב אנגעהויבן קלערן אפשר דארף איך גיין צו ערגעץ וואס כ'גיי מער enjoy ען, ס'איז דא מער מצב, מער מער hype. א Fortune 500 רבי. But but once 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 you really start ווייסט איך מיין אריינקוקן אין די אין די individual וואס וואס מיין רבי איז האב איך האב איך האב איך געזאגט like דאס איז וואס איך choose דאס איז וואס איך וויל ער איז מיין רבי און דאס איז וואס איך appreciate באמת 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 א יא so דאס איז די מעשה מיט מיין. פאר א ענגלענדער און ער געוואלט גרויס איז עס א contradiction a bit, no? חסידות'שאפט. זיי זענען מער שטילע. תכלית שוין געענדיגט א יאר, וואס איז די goals פאר די coming year? וואט וואס איז איז די דיין goals? Goals? איך האלט סתם אזוי אז יא. יעדע מענטש דארף זיך set ן goals. So. Goals איז א זאך וואס if you write it down and יא. you work towards it, usually you achieve it. That's it. So כ'האב נאכנישט קיין defined goals, but כ'וועל זאגן אזוי אז פאר כ'ווייס נישט ווען יענע יאר אדער צוויי יאר צוריק האט מען האט מען זיך געמאכט א goal, מיין goal איז געווען, כ'ווייס נישט ווי אזוי מ'זאגט עס אין אידיש אבער כ'קען נישט זאגן די ענגלישע ווארט פאר דעם, אבער אז איך קען מער נישט קיין דעקל, יא, אז מ'גייט טון וואס מ'וויל טון אן טראכטן וואס גייט געשען אויב ס' fail ט אדער וואס גייט יענער זאגן אדער מ'גייט לאכן פון מיך, כ'זאג נישט, ס'איז געווען זאכן וואס כ'האב געטון over the last few years וואס מענטשן האבן, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן גענומען חלקים געמאכט אביסל ווייסט כ'מיין א meme אדער דא אדער דארט, ס'טוט וויי, but at some point זאגסטו דו מוזט לעבן די לעבן וואס דו ווילסט לעבן אן צו טראכטן וואס גייט געשען אדער ווי אזוי צו ס'גייט זיך יא אויסארבעטן אדער נישט אויסארבעטן. גוט דא יעצט inspiration. די לעצטע צוויי האב איך געמאכט כל מיני זאכן as a result פון דעם, צו ס'איז געווען travel חלק, צו ס'איז געווען די פאדקעסט, צו ס'איז געווען אנדערע זאכן וואס מ'האט געוואלט מאכן, וואס דו מאך א goal, טראכט נישט ווי אזוי דו גייסט אנקומען אהין, און אפאר זאכן האבן זיך יא אויסגעארבעט אפאר זאכן נישט, אפאר זאכן זענען נאך אינמיטן, but but so א defined goal פאר די next יאר האב איך נאכנישט, אבער וואס יא מ'ארבעט אויף כל מיני זאכן, איך האב געהאט א. פריער געזאגט וועגן די part פון וועגן די דאס איז גייט אז don't love your job job you love job you love so so כ'האב געהאט אביסל איך so כ'האב געזאגט אז איך פלעג זיין זייער שטארק אזוי כ'האב געהאט ווייל כ'מיין כ'פלעג וועלן טון זאכן וואס כ'בין passionate about רוב מענטשן זענען אזוי רוב מענטשן אזוי so lately האב איך אויך געמאכט כ'האב געהאט א שמועס מיט איינעם וואס האט מיר געהאלפן realize ן אביסל די part מיט אפאר מענטשן וואס האבן explore ט זאכן וועגן דעם איז גוט צו רעדן צו מענטשן אז קען explore ן. אז ניין ס'איז לאו דווקא אזוי, נישט אלעמאל, עס איז נישט קיין מצוה כתובה בתורה, נישט אלעמאל דארפסטו טון עפעס דווקא וואס די connect צו און וואס דו האסט ליב, so so lately האב איך זיך אנגעהויבן אריינלייגן אויך אין זאכן וואס איז ריין, די מטרה איז ריין צו מאכן געלט, יא אפשר צו העלפן אפאר מענטשן אויפן וועג און צו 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 עס טון honestly און ערליכערהייט, אבער אבער ריין פרנסה און passion projects. און alongside that אין די איבעריגע צייט. סאו. וואס מ'דארף אכטונג געבן ס'קומט אזעלכע זאכן אז sometimes די passion project נעמט איבער די זאכן דו ווילסט נישט מאכן. דאס איז געווען די פראבלעם עד היום. דאס איז געווען די פראבלעם עד היום. So hopefully over the next couple of years וועט מען קענען טוישן אביסל די מהלך, אבער ווייטער מיט די זעלבע אנגאנג. So וועלכע וועלכע project הייבסטו יעצט אן? So כ'האב מיר יעצט אריינגעלייגט אביסל אין property sales. Okay. Nice. So כ'האב א כ'האב א גוטע ידיד וואס איך האב געהאט איך האב געהאט געקויפט מיין ערשטע investment האב איך געהאט א ידיד וואס האט מיך ארויסגעהאלפן לכל אורך הדרך, אבער כ'האב געזען דעמאלטס וואס די אמת די פראבלעם איז אסאך מענטשן וואס זיי ווילן קויפן זייער ערשטע זאך און זיי טאפן ווען זיי ווייסן נישט וואס ווען ווי, so דעמאלטס האב איך אנגעהויבן טראכטן אפשר זאל איך אריינלייגן אין דעם, שפעטער האט זיך געעפנט א שטיקל opportunity וואס דער friend וואס run ט זייער זייער א successful business אין די line האט מיך גע offer ט קומען עפענען די department ביי אים, so. So מ'האט געמאכט א שטיקל דאס און כ'לייג מיך אריין אין דעם שטאטלעך, hopefully וועט מען קענען. ער sound ווי א טוער, sound ווי א מאכער, ער sound ווי ער קען ערלעדיגן, אן ערלעדיגער. ער האט. גוטע deals פאר די עולם, גוטע נעקסט יאר אזא צייט קען מען קען זיך גיסן מיליאנען דא, שאולי. וועט מען נישט דארפן מער קיין sponsors זאגסטו? מ'דארף קיין sponsors. בעז השם יתברך, כ'האף אזוי. Sponsors דארף מען סתם אזוי, because די גרעסטע עשירים גייען נאך געלט. אבער ס'איז א hobby. ס'איז א hobby. יא יא. Free money. Likewise. So hopefully וועט מען נישט דארפן קיין sponsors, וועט מען נישט דארפן וועלן sponsors, און יא. מ'גייט געבן אנדערע opportunities פאר די עולם ווי אזוי צו support ן די זאך. Anything else שלום האט געמיסט? אויב מ'פרעגט נאך questions וועגן דיך, anything else וואס דו וואס דו מיינסט די עולם האט געמיסט וואס מ'דארף נאך וויסן וועגן דיך? Because דאס איז בעצם א journey וואס מ'גייט פארן דא יארן יארן אויף מיט שמע ברענגען דא ערליכע אידישע content פאר די עולם. כ'וויל זיכער מאכן די עולם איז happy מ'ווייסט ווער שאולי איז, ארי ווייסט מען שוין אביסל. Anything else you would like to add? כ'מיין אז מ'האט מער ווייניגער אראפגעלייגט די מעשה, און דער וואס האט נאך קשיות קען אריינשיקן, און מ'דארף אים צולייגן וועט מען צולייגן. און דער וואס וויל די resume זאל אריינשיקן. נישט צו מיך, message ארי, לאמיך. Message מיך, ווער ס'האט א שידוך פאר שאולי זאל אריינשיקן. איך מיין מ'דארף לייגן פאר mission יעצט, מ'דארף א mission יעצט דא, פון די podcast גייט ארויסקומען א שידוך פאר שאולי. And that's it, מאך די שטאטלעך, איך בין זיכער פון די, פון די, כ'ווייס נישט וויפיל numbers. כ'האב גראדע געוואלט זאגן, דאס זאל נישט זיין די mission. דו interrupt סט מיך יעצט, okay? גיי, זאג וואס דו האסט צו זאגן. איך האב גייט anyway ארויסשניידן. Exactly, ביי ביי. שנייד גארנישט ארויס, שאולי, sorry, דאס איז unfiltered די פאדקעסט, דו ווייסט דאך. We say what we think, וואס האלטן די אייבערשטער גייט אריין. די פראבלעם מיט די line that I say what I think איז אסאך מאל א flex, but אסאך מאל ווען יענער טאקע זאגט וואס ער טראכט, גייט מען like holy schnitzel burger. The day איז, ברוך השם, איך ווייס נישט וויפיל listens almost impossible. When are we traveling for 6 months? Oh, I would love to, Brooklyn. I would love to. איך בין ready. Just gotta set up the bank accounts and איך בין ready. I would love to, love to, love to. אבער ס'איז דא טויזנטער, טויזנטער, טויזנטער listeners הערן דאס צו. איך בין זיכער ס'איז דא איין מענטש דא וואס הערט דאס צו. Hopefully. וועט מען אים טראגן א שידוך. איך האב עפעס א שאלה. יא. Yes. So חברה, anyone וואס ווייסט איינעם, anyone וואס האט עפעס א מיידל, וואס קאכט גוט. א געלונגענע, א געשמאקע, ער איז איינער funny. א גוטע לעבן, ער איז שיק מיך איר funny. Resume, שיק מיך איר number, שיק מיך די details, איך גיי מאכן די call. So I keep on doing. זייער אסאך מענטשן פון די followers שיקן מיך שוין אריין messages, און איך מאך די call. איך פון דיך קיינמאל וועגן. אה, come on, שאולי. און שיקט אריין. ער איז שאולי און גוט. בעזרת השם פון די פאדקעסט גיין איך אלע טאנצן אויף א חתונה בעזרת השם נאך די ווינטער. קיינער איז די נישט ווינטער. invited. Whatever, it's up to you. But די ווינטער גייט מען טאנצן. אידישע קינדער האט א ליכטיגע יום טוב, האט א גוטע שמחת תורה, האט א ווי זאגט מען, גוט קוויטל הושענא רבה. איך האב געפועלט אלעס גוטס. שכוח everyone, I appreciate it, און כ'האף אז ארי גייט מיך איבערבעטן פאר די interrogation איין טאג. But thank you very much for listening, much appreciated, see you next time. Nice, nice, שטארק הנאה געהאט, כ'האף ער טרעפט his better half. Very nice. They seem very down to earth people. They seem very נישט into the אמעריקאנער, New York, money, hungry, totem pole, וואס מען וויל א גאנצע צייט ארויפגיין און ווערן בעסער און גרעסער און רייכער. You know, די מענטשן וואס מאכן 2, 3 מיליאן א יאר, ווערן jealous אויף די מענטשן וואס מאכן 15 מיליאן דאלאר א יאר. שטאט צו זיך אומקוקן און גיין like, oh my God, איך מאך א גוטע living, לאמיך לעבן נארמאל. ניין, ווערט מען jealous, קויפט מען אן שטותים, צו מאכן sort of the life בעסער. Alrighty. שטארק enjoyed the episode. שטארק, שטארק enjoyed. Write in the comments Mazel Tov. ווען ס'וועט געשען, וועט מען שרייבן Mazel Tov. Meilech Halpern. Solid. Love. Thank you, Sholi. Whoa, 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 Sholi. Really nice. Git. I like it. I like it. ס'מאכט עס vulnerable. ס'ברענגט עס ארויף. So. Alright, חברה. ס'געקומען די צייט. מיר דארפן זיך געזעגענען. מיר דארפן זאגן goodbye. קיינמאל נישט easy, no matter how many times I try, but I gotta do it. גיב א שכוח פאר יעדער איינער וואס איז געווען א לאנגע צייט, א קורצע צייט. אפילו די וואס געווען נאר פאר א ביסל. אפילו אנגעצינדן אן אנדערע tab און געמאכט mute יענע tab, אבער איך מיין דיר, thank you. וויל געבן א שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers, especially members. It really gets the channel going. And a special thanks for Sally. פארן שיקן the super chat. I really do appreciate it. Super chat is the oil to the channel. האר to the share machine. Electric to the wire. All that. Moishi Lax. Hello and welcome. So, thank you all for being here. Housekeeping. מארגן וועל איך גיין live. ס'איז פאר members only אין די פרי. So, members, we'll see you there. For the regular subscribers, we'll see you all. Oh, קען איך the schedule פאר יום טוב. So, I will have to see ווען, ווי, וואס יום טוב איז. Special חול המועד live tomorrow for all subs, not members. דארף עפעס געבן פאר members. So, you know, אונז האבן זיך נישט. We won't change, we won't change. מ'דארף געבן פאר members. איך appreciate the members. און פרייטאג איז א עכטע members day. מ'ברענגט אריין די שבת, מ'ברענגט אריין די weekend, מ'ברענגט אריין די vibe. ס'איז א ביסל שווער, ווען ס'איז יום טוב, ווייל ס'פעלט דעם גאנצן vibe, די גאנצע זאך, but it's a great platform צו practice ן פאר די גאנצע יאר. So, regular members, we'll see you next time. I mean, regular subscribers, we'll see you next week. איך ווייס נישט, ווען יום טוב איז, so I don't want to say. Members, we'll see you all mañana. Thank you all for being here. I really do appreciate it. שכוח for the opportunity. All right. Until next time, stay kind to one another. Peace.